ברוכים הבאים צו טיף טיף פאדקעסט, אונזער היינטיגע guest איז ר' יואליש קרויס, צוויי דריי וואכן צוריק איז ר' יואליש געווען א גאסט אויף די פאדקעסט and now he's back, everyone's favorite ירושלמי איז back on טיף טיף, please enjoy די episode אבער איין זאך, די episode איז נישט פאר קינדער. לאמיר רעדן א מינוט פון די דגל פלסטין, איך פארשטיי נאך אלץ נישט, דו גייסט יא מיט דעם אדער דו גייסט נישט מיט דעם? איך האלט נישט אז ס'איז די ערגסטע עבירה צו לייגן א דגל פאלעסטין, איך האב נישט קיין פראבלעם, איך האב נאר א פראבלעם ווייל די ווייטאג צו יענעם, איך האלט נישט קיין איין רגע אז די ציונים זענען עפעס בעסער ווי די פאלעסטינער. זענען אידן. נע, זיי זענען ווייט פון אידן. תינוקות שנשבה אדער? דו האלטסט דו האלטסט אז ס'איז דא מער א נישט נאר פארלוירן ס'איז דא עפעס טיפער דא עפעס עפעס ס'קומט פון א שלעכטע פלאץ. זענען זרע עמלק, ס'שטייט קלאר, שטייט קלאר אז ס'איז זרע עמלק אין זרע. ווי שטייט? ס'איז דא אין אלע ספרים, אין אלע ראשונים, ס'איז דא זרע עמלק פון ביי די גוים, און ס'איז דא זרע עמלק וואס זענען ביי די אידן און זענען נאך ערגער ווי ביי די גוים. ערב רב? קענסט רופן ערב רב, ס'איז עמלקים. און דאס איז נאך אסאך ערגער. איז געקומען דא א בחור האט זיך געקריגט מיט מיר, און די אראבער מאכן אזוי, און זאג איך אים, דאס איז דאך די אראבער'ס ארבעט, אחר ברכו תחיה, דאס איז זיין ארבעט, ער מאכט ער מאכט זיין ציווי וואס ער דארף טון. דער איד, דער ציוני, ער איז עובר אויף א איסור. ס'איז נישטא, ס'איז נישטא די, א גוי האט נישט דעם, דאס איז זיין תפקיד אויף די וועלט, אונז צו שמייסן נאכאנאנד אונז זאל זיין אין גלות, זאל נישט פארגעסן אונז זענען אין גלות. דא איז דא גאנצע עדות אז ס'איז דא צוויי מצבים פון גלות, ס'איז דא איז דא א מצב פון גלות וואס דער אייבערשטער וויל אונז צוריק קערן אונז זאלן צוריק גיין, איז דא א מצב וואס אמאל ווייל אונז זענען פשוט מען דארף געדענקען אז מ'איז אין גלות, ס'איז נישט קיין צוויי סארט. דו האלטסט אז ס'איז דא גוטע גוים אויפן וועלט? דא, אוודאי דא, חסידי אומות העולם, וואס איז גוטע גוים? ס'איז דא גוט, א גוי איז אלעמאל שלעכט, אבער אבער א איד וואס איז א גוי איז אסאך מאל איז אסאך ערגער. וואס טראכסטו אויף די נשיא פון ארצות הברית? איך האלט אז ווען ער וואלט ער רעדט זיך איין א גאנצע צייט אז דער משוגענער מחליט איין טאג האט שוין כח צו די אלע שטותים דא, עזה מיט איראן מיט דאס מיט דאס, ער נעמט מדינת ישראל זאל זיין די איין און פופציגסטע state פון אמעריקע, וואלט דעמאלטס געווען א ישועה. דו ווילסט אז אז מדינת ישראל זאל ווערן א חלק פון. יא, ס'ווערט א גוי'שע מדינה, געענדיגט. איך דארף איך דארף נישט קיין פאלעסטינער מדינה, איך דארף א גוי'שע מדינה. ס'גייט דיך נישט אן ווער איז בעל הבית אבער נישט די אידן. יא, אבער אמעריקע איז היינט כאילו זיי זענען שוין מיינע ניינציג פראצענט שולט, און נאך די צען פראצענט, פאר אפאר דאלער קען זיין זיי עס מאכן. איבערנעמען די גאנצע זאך דא, דעמאלטס וועלן די אידן לעבן בשלום, די אראבער לעבן בשלום, אזוי ווי אזוי ווי אין אלע פלעצער אין די וועלט, די אידן אין די גאנצע וועלט לעבן רואיג. עס ווענדט זיך ווי. חוץ ווען די ציונים קאמאנדעווען, אבער נארמאל לעבן זיי רואיג. עס איז נישט אזוי שלעכט, דא וועט נאך זיין נאך בעסער. די אידן וועלן נישט נישט מאכן פראבלעמען פאר און ס'איז א גוי'אישע מדינה, אונז וועלן נישט דארפן מאכן קיין הפגנות. זיך ענדיגן, מ'קען נישט זיצן און לערנען. אה, דו זאגסט די עצם זאך וואס דו מאכסט הפגנות איז נאר ווייל ס'איז א איד וואס איז שולט אויף דיר. ווען ס'איז א גוי וואלסטו נישט געמאכט ווייל ס'איז סגרת באמת. יא, און נאכדעם דער גוי וואלט נישט געמאכט קיין גזירות וואס דער איד מאכט. נעם די buses וואס איז דא, די מהדרין, אלמינאל, אין אמעריקע איז דא פיל מיט buses אזעלכע, ס'איז דא אויף פון בארא פארק אויף וויליאמסבורג, ס'איז דא אויף מאנהעטן, ס'איז דא אפילו אויף קאנאדע, ס'איז דא אין אלע פלעצער, אבער דא לאזט מען דאס נישט מאכן, איך געדענק פאר דרייסיג יאר צוריק האט מען פרובירט מאכן איינמאל אזא אוטובוס געפארן משרים הנביאים גאולה א קליינע דאס, פאר די אלע מענטשן וואס פארן נישט מיט קיין buses ווייל ווייל ס'איז ערגעץ און מחלל שבת און ס'איז געלט פון די מדינה וואס די מדינה האט מען מחליט געווען אז מ'האט געמאכט אליין א באס האט די מדינה געברענגט אלע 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 משרדים משרד הביטחון משרד התחבורה משרד הרווחה צו פארמאכן דעם קו מ'האט געצאלט פופצן מיליאן שקל קנסות אז מ'זאל פארמאכן דעם קו און ווער איז געשטאנען אונטער דעם אויך די אלע היימישע די די גערער מיט די אלע אגודיסטן מיט דגל אז אגד וועט מאכן מהדרין, ווי האבן זיי געמאכט מהדרין? אין אמעריקע, יעדער איינער, נישט פון מיינע געלט, מאך וואס דו ווילסט, דיין אייגן געלט טו וואס דו ווילסט, אבער דא ווייל דארט איז דעמאקראטיע, דא איז נישטא קיין דעמאקראטיע. דא דעמאקראטיע נאר אזא גראפיקע, ס'איז נישט באמת. שיינע גראפיקע דעמאקראטיע, חוץ דעם גארנישט. אבער מען געט דיך אבער א זכות צו גיין וויילן ביי די בחירות, דו ווילסט נישט גיין. קודם וויל איך נישט, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. אמת, דיך נישט. איך מיין אז ס'איז וויכטיג פאר מענטשן צו פארשטיין אז יואליש קרויס עקזיסטירט נישט. ער איז א אמת'ע מענטש אבער ער איז אויך נישט, ס'נישט דא אזא זאך יואליש קרויס. Right? דו האסט נישט קיין. יא, נישט וועגן דעם. אין די רגע וואס דו וועלסט, ביסטו א חלק פון די זאך. איך וויל נישט זיין קיין חלק. איך האב גארנישט קיין. אבער קענסט דיך, נאכאמאל, איך בין נישט קיין אזרח דא, איך האב נישט, עס גייט מיך נישט אן. אבער ס'וואלטן געווען מענטשן וואס וואלטן געזאגט אז דו האסט דא א זכות וואס דו קענסט עס נוצן צו טוישן די זאך זאל ווערן בעסער פאר דיר פאר דיין קהילה. האסט שוין געזען איינעם געווארן בעסער? די אגודה איז געווארן בעסער מיט דעם וואס זיי וועלן? איך זאג דיר צו ווען זיי גייען נישט וועלן, א קלייניקייט וואלט געווען, וואלטן נישט 300 אידן, 500 אידן, צו טויזנט די מערסטע וואלטן געגאנגען מוחה זיין, וואלט ארויסגעגאנגען 350 טויזנט אידן מוחה זיין, וואלט זיך די מדינה נישט גערירט? הו וואלט זיך גערירט. נאר וואס, זיי האבן אלעמען אין קעשענע, אלע וועלן, אלע זענען זייערע מענטשן, אלע אלע לויפן עס נאך. קוק חוק הגיוס, יא, מיינסט ס'איז דאך אזא בלאף, די גאנצע חוק הגיוס איז דאך א שקר וכזב. פארוואס? שרייבט דער. אין חוק שטייט אז שר הביטחון קען מחליט זיין וועמען אז ער דארף נישט קיין חיילים, ער קען מפטר זיין וועמען ער וויל. דארף נישט קיין חוק אויף דעם, דאס איז דער חוק. לאמיר ער קען מארגן אויפשטיין דער איך ווייס ווער דער שר הביטחון היינט און זאגן. היינט איז ביבי. ביבי? ווייס נישט. שר ביטחון. פאר א שטיק צייט איז געווען ביבי, עס קען זיין עס איז איבערגעגעבן פאר פאר כץ, ניין כץ איז שר החוץ, ניין? כ'ווייס ווייס שוין נישט. א שטיק צייט איז געווען ביבי, ער גייט ביידע. ער קען חתמ'נען איך דארף נישט האבן מער קיין חיילים, כ'האב גענוג, גיב מיר א פטור פאר אלעמען, דאס איז דער חוק. דאס קען ער טון, יא. אבער פארוואס מאכט ער עס נישט? ווייל ער וויל נישט. און פארוואס די אגודה שלאגט זיך צו מאכן א חוק? ווייל טאמער זיי מאכן, זיי דארפן א חוק אז נאר דער וואס לערנט און וואס לערנט נישט, ווער דארף עס האבן די אלע זאכן, ער קען מפטר זיין אלעמען. גיב א קוק, איז דא די פרייע, איז דא אסאך מער פרייע וואס האבן פטורים, וואס מ'שיקט זיי אוועק פון צבא, ווייל זייער מצפון לאזט זיי נישט הרג'נען אראבער. טאמער ביסטו א שמאלן, קריגסטו א פטור. פארוואס איז דאס? ווייל אזוי ווי אזוי ווי די אראבער קריגט א פטור, ווייל די מדינה דארף, ווייל ער לייקנט אין די מדינה, דער שמאלן קען נישט זען ווי מען טשעפעט די אראבער, לייקנט ער ווייטער אין די מדינה, קריגט ער, אבער דער פרומער איד, ער האט נישט קריגן קיין פטור, פארוואס? ווייל ער גלייבט יא אין די מדינה. דער גיט מיט דגל, און נישט ער גלייבט אין די מדינה, דאס איז די מדינה. ווען נישט זיי וואלט אנדערש אויסגעזען די גאנצע זאך. און זיי זיי האלטן נישט ביים פארשטיין, נאך א טאג נאך א טאג, זיי פארשטיין, זיי ווערן משוגע פון די מעונות, מ'האט זיי אראפגענומען די געלט פון די מעונות, דארטן דריי פון די וואס? ס'דא מעונות, איינער מעון? וואס איז א מעון? יא, צו האלטן, איינער גייט ארבעטן, okay. און ער האט קינדער ווי צו זיי לייגן, אה, אין א daycare, okay. דאס איז וואס ס'באדערט זיי, זיי וויינען אויף דעם, מ'האט זיי צוגענומען די מעונות, רחמנא ליצלן. ס'באדערט זיי נישט קיין אידישקייט, ס'אינטערעסירט זיי נישט, ס'איז א בלאף די גאנצע זאך. נאר וואס, זיין צו שפעט, דעמאלטס, נאך אפאר יאר, אבער איך האלט אז נאך אפאר חדשים, זיי כאפן ווי זיי האלטן. א חוק העט נישט זיין דא, מ'קען נישט מאכן קיין חוק, ס'איז נישטא פאר וועמען, ווייל אלע ווייסן אז ס'איז א ליצנות, ס'איז נישט קיין נאר דער נאר 7000 בחורים און נאר 3000 און נאר די און נאר יענע, נע. Guess what? You know what's coming in a few weeks? ס'קומט די יארצייט פון די הייליגע צדיק רבי מיילעך מליזשענסק כ א אדר און ללכת האט flights, זיי האבן packages ווי מ'קען גיין און פארן קיין ליזשענסק, enjoy ען דארט מיט שבת, אן שבת, דא אסאך options available, אוודאי קען מען אויך גיין צו אנדערע קברי צדיקים מיט די בעסטע quality service און גוטע פרייזן, ללכת has got you covered with all your travel needs, סיי קברי צדיקים, סיי ביזנעס trips, סיי family vacations, any kind of travel stuff that you need, ללכת has got your back. Flights, hotels, itineraries, כשר'ע עסן, drivers, car rentals, ללכת has got it. Call ללכת today, the phone number איז seven one eight, two one five, one five six six, that's seven one eight, two one five, one five six six, אדער קען מען גיין צו די website ללכת dot com, that's L-A-L-E-C-H-E-T dot com, מען קען אויך שיקן א אימעיל צו info at ללכת dot com, נאכאמאל די phone number איז seven one eight two one five one five six six, שקויעך ללכת. ס'קומט פורים חברה, און מפואר has beautiful תשמישי קדושה לכבוד פורים. מגילה האלטערס, אסאך אנדערע נייע products און נייע פאטענטן מיט וואס מפואר איז famous, they make beautiful things and it's available all over America for delivery אין די tri state area און shipping פון זייער website all over America, זיי האבן פיר געשעפטן, איינס אין בארא פארק, איינס אין וויליאמסבורג, איינס אין לעיקוואד, איינס אין מאנסי, and they will take care of you in your תשמישי קדושה experience. די phone number פאר מפואר איז seven one eight four three six zero seven zero seven, that's seven one eight four three six zero seven zero seven, זיי האבן אויך א brand new website, it's beautiful, נאכאמאל די phone number איז seven one eight four three six zero seven zero seven, אדער קען מען גיין צו מפואר Judaica dot com, that's M E F O A R J U D A I C A dot com. שקויעך מפואר צו advertise ן אויף טיף טיף podcast, call text or WhatsApp seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. איך הער ווי דו זאגסט, דו האסט נישט קיין מורא אויב צו רעדן, אפשר מאך איך א טעות, אבער לויט וואס איך הער, איך הער אביסל, לאמיר זאגן התנגדות אדער רעדסט אביסל קעגן גרויסע קרייזן וואס עס שטייט אונטער דעם א רבי, עס איז נישט סתם אידן, ס'איז דא דא א רבי וואס האט מחליט געווען א געוויסע זאך. האסט נישט מורא צו רעדן קעגן רבנים, קעגן חסידות'ן, נישט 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 פון בטחון, פשוט אלס ירא שמים. ניין דודי, איך רעד נישט, איך רעד נישט אויף קיין רבי'ס. זאגסט זאגסט געוויסע נעמען פון חסידות'ן וואס עס איז נישט אין קיין. ניין, זיי האבן א פראבלעם, זיי האבן א פראבלעם, איך זאג דיר וואס איז זייער פראבלעם, איך האלט נישט זיי קענען ווייטער ממשיך זיין, אבער ס'איז זיי גארנישט העלפן. ס'ברענט א פייער, זאל אריינגיין אין פייער, איך טאר נישט זאגן אז זי זאל אריינגיין אין פייער, אז זי דארף אכטונג געבן, דאס איז א מציאות. פרעגסט צו איך זעה בעסער ווי זיי? דו טראכסט אז דו זעסט בעסער ווי זיי? זיכער, ווייל איך בין אינדרויסן, איך קוק פון אינעווייניג. אז דו זיצט דא, זעסטו נאר דא, גיי ארויף אויפן דאך זעסטו די גאנצע די גאנצע ארום. אבער ער טענה'ט אז דו ביסט אינעווייניג און ער איז אינדרויסן, ווייל ער זעט דיין מצב פון אינדרויסן. נו, ער קוקט דאך נישט אויף מיר, ווען ער וואלט געקוקט אויף מיר וואלט ער געזען אז איך לעב בעסער פאר אים. איך האב, איך קריג א פטור, איך דארף נישט קיין געלט פון זיי, איך האב גענוג געלט. דו עקזיסטירסט נישט, דו ביסט נישט קיין. ניין, נישט איך אליין, אבער די אלע אונזערע. מען געבט זיך אן עצה. מען זאגט דאך ס'איז דאך געביטן די וועלט. דער גר פארט מאכן געלט פאר קרן הצלה, און זלמן לייב גייט קומען דא אויף א סיום הש"ס, דף היומי. ס'בייט זיך די גאנצע, ס'בייט זיך די זאך בייט זיך. ס'איז דאך א משוגענע זאך. תשל"ג האט בית דין געשיקט א בריוו פאר פאר גערער תלמוד תורה אזוי ווי האט נישט גענומען קיין געלט און זאל ווייטער נישט נעמען קיין געלט דא אין ירושלים. ל' ג. יא. פופציג יאר צוריק, צוויי און פופציג יאר צוריק. יא. okay. א יאר שפעטער דאכט זיך מיר ל' ד' האבן זיי אנגעהויבן צו נעמען, האבן זיי מחליט געווען זיי נעמען יא. איך רעד אין ירושלים, אין בני ברק אין אלע פלעצער האבן זיי יא גענומען. האט דערציילט, איך געדענק נישט ווער ס'איז געווען דער מנהל דעמאלס, האט געטראפן א יאר שפעטער, געטראפן די מנהלים פון דא מיט די מנהלים, האט ער געזאגט, איך מאך נישט קיין איין דאלער מער, איך האב גענומען פון די מדינה דארט עפעס הונדערט טויזנט פונט, איז דאס געווען די לירות, אבער איין איז מיר אראפגעגאנגען פון אלע גבירים יעדער האט מיר אראפגעשניטן האלב, ער איז אין א שווערן מצב ער קען נישט יעצט, זאלסטו וויסן די מעשה, תוצאות סוף חודש איז די זעלבע. אמאי תשל"ד. סתם אז עס איז א מציאות, הרי איז דאך מזונות של אדם קצובים להם מראש השנה עד ראש השנה. איז א מציאות אז ס'איז אזוי. אז ער דארף האבן א מיליאן שקל פארן מוסד, איז דאך האבן דאס און נישט האבן מער. אבער השתדלות מוז ער מאכן. איז השתדלות איז האט ער דאך געהאט די גבירים, דארף ער נעמען פון די מדינה. אבער זה. פאר ווען איז געווען? 2003 איז ביבי געווען שר האוצר. okay. האט ער אראפגענומען די ביטוח לאומי 45 שקל פון א קינד. אזוי איך האב געהאט 15 קינדער, מ'האט געהאט דעמאלטס 10 קינדער, מ'איז אראפגעגאנגען, איך נעם דאך נישט אבער לויטן חשבון, מ'איז אראפגעגאנגען דעמאלטס 45 שקל, פאר 10 קינדער פיר אהאלב טויזנט שקל איז אראפגעגאנגען. יעדע חודש. יא. אונז האט עס בכלל נישט געשטערט, איך האב קיינמאל נישט גענומען פון זיי, איך האב מיר בכלל נישט גערירט, די אלע וואס נעמען, פאר זיי איז זענען געווארן אויס, זיי האבן נישט געקענט, זיי האבן דעמאלטס געמאכט א הפגנה, צוזאמגענומען ווייס טויזענטער קינדער, ווי מעג מען מאכן הפגנות? עת לעשות לה', הפרו תורתך. ווען מען גראבט קברים איז נישטא קיין עת לעשות לה', ווען מען פארט שבת איז נישטא קיין עת לעשות לה', אבער 45 שקל דעמאלטס עת לעשות לה'. נו, קענסט עפעס טון? ס'איז א מציאות, איך מיין, נישטא וואס צו רעדן אויף דעם. דו זאגסט איך רעד נישט קעגן רעבעס ווייל יעדער איינער זאגט דאך ער גייט מיט זיין זיין טאטע האט געמאכט, א ממש זיין טאטע, דאס וואס זיין טאטע האט געמאכט. אבער זיין טאטע האט נישט גענומען קיין געלט. נאר מען נעמט געלט. נאכדעם איז דא נאך א זאך, די רעבעס האבן א אנדערע פראבלעם, אז זיי האבן, די רעבעס זיצן דאך אליין אין א קעסטל, זיי ווייסן נישט וואס עס טוט זיך, זיי זיצן דארט א גאנצן טאג, מען קומט אין עסקנים מישן אים די קאפ, יעדער איינער האט וואס זיין וואס זיין גבאי זאגט אים, דערפאר דארף מען האבן פעסטע גבאים. רבי יוסף חיים זאנענפעלד האט מען אויפגענומען רב אין ירושלים, האט ער געוואלט דריי תנאים, איך געדענק נישט וואס עס איז געווען, איינע פון די תנאים איז געווען אז ער זאל האבן א מוסר זאגער. איינער וואס גייט אים קומען זאגן מוסר. יא, האט ער גענומען רבי משה קאסנעבונג, רבי אהרן קאסנעבונג'ס טאטע, ער איז געווען זיין מוסר זאגער. טאמער נישט, ווערט ער נישט קיין רב אין ירושלים. Wow. ווייל די אלע די ארומיגע סתם מענטשן דאס איז נישט קיין, מ'דארף א מוסר זאגער, נו. איז לאמיר דיך עפעס פרעגן, ס'איז דא אסאך מענטשן וואס טענה'ן אז ס'איז שווער פאר זיי צו האבן אמונת חכמים און גדולי ישראל וואס זיצן טאקע א גאנצן טאג אין א קעסטל, און זיי גייען נישט ארויס, און זיי ווייסן נאר וואס מ'זאגט זיי. ס'איז אינטערעסאנט אז איך הער עס פון דיר. דו האסט א רב? איך האב נישט קיין רב. ווען דו דארפסט פרעגן א הלכה שאלה אדער השקפה שאלה, ווי גייסטו? נע, השקפה פרעגט מען נישט, הלכה קען איך פרעגן. וואס, פון ווי קומט דיינע השקפות? די השקפה האב איך שוין געקראגן פריער. ס'מאכט זיך קיינמאל נישט ביי דיר אזא אין קאפ אזא חילוקי דעות, אפשר דאס אפשר יענץ, וואס וויאזוי. וואו די עדה החרדית איז מחליט, וויאזוי נעם איך אן, אפילו איך בין מתנגד, איך זאג דיר למשל די הפגנות אין צבא, איך האלט אז מען דארף נישט מוחה זיין, איך האלט קלאר אז מען דארף נישט גיין קיין הפגנות, זאל זיי אלע גיין אין צבא, איך האב נישט קיין פראבלעם. דו פלעגסט צו שטיין אונטער די גאנצע זאך? נע, איך, די, אבער נישט, צבא איז נישט מיין מיין זאך, איך האלט נישט, איך האלט נישט פון די זאך. נישט מוחה זיין, זאלן זיי גיין. זאל זיי גיין אין צבא, זיי האלטן, זאג דיר, זיי האלטן דאך אז, זיי האלטן דאך אז מען דארף, זיי האבן נאר א פראבלעם, זיי ווילן נישט קיין בחורים, זיי ווילן נישט קיין, זיי האבן דאך כל מיני, זיי האלטן נישט אז די מדינה איז טרייף. די גאנצע זאך וואס מען האט מתיר געווען די מדינה, און נאר מען האט געזאגט ס'איז געווארן א זאך, בסדר, לאזט מען עס. אבער צו ווערן ציונים אליין, צו ווערן ממש די זאך, צו ממליך זיין ביבי פאר א דאס, א מענטש וואס עסט נבילות וטריפות, א מענטש וואס איז א מחלל שבת בפרהסיא, אלעס. ער איז דיין רב, ער איז דיין רבי, ער איז די זאך. איך בין נישט, איך בין בכלל נישט קיין מומחה אין די אין די גאנצע נושא, אבער לויט וואס איך פארשטיי, די וואס וויילן יא און און נעמען יא געלט, זייער שיטה איז אז זיי גייען עס, זיי קוקן אויף די מדינה פונקט ווי אלע אנדערע מדינות אויפן וועלט, אויב איז אין אמעריקע און מען בעט אז אז מען זאל וויילן און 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 זיי שיקן געלט נעמט מען עס, און זיי קוקן עס אן פונקט ווי א גוי'אישע מדינה. אבער אין די גוי'אישע מ יא, אין יענע גוי'אישע מדינה, למשל אין אמעריקע, איז דא, איז דא ווי רופסט אויך צבא מקצועי, מ'נעמט נישט אלעמען אין צבא. ווייל ווייל ס'איז נישט דא קיין צורך פאר דעם. יא ווייל מ'דארף נישט. ווייל מ'דארף נישט, ווען ס'איז געווען מלחמות האט מען גענומען. יא אבער דא דארף מען אויך נישט. דא זענען זיי אליין מודה אז מ'דארף נישט. יעצט, מ'האט משקיע געווען צוויי אהאלב מיליאן דאלער האט מען משקיע געווען אז מ'זאל מאכן דא אין די מדינה א צבא מקצועי. ווייס איך ווער ס'גייט באקומט א גוטע משכורת, מ'האט געמאכט א חשבון אז די מדינה פארדינט אראפגעבן בערך א שליש פון די געלט, ווייניגער הוצאות איז דא, ווייל די הוצאות וואלטן נאך מער זיבעציג, זיבעציג מיליארד, גייט אראפ א שליש פון דעם גייט אראפ, און די צבא איז זיין שטארקער, און די אלע לעבן בשלום, און מ'וועט קענען גיין ארבעטן, היינט גייט מען דאך נישט ארבעטן ווייל מ'דארף אזוי זיצן אין כולל, ווייל מיר האבן דאך תורתו אומנותו, אז ס'איז א דריידל אזוי, אזוי נעמט מען נישט אין צבא נאר ווער ס'וויל, ס'איז שוין געהאלטן, שוין געווען לוביסטים, וואס מיינט לוביסטים? ס'ארבעט אין כנסת פאר דעם, אז ס'זאל ארויף גיין. אה, lobbyist, יא. יא. שוין אלעס געמאכט. ס'איז געקומען די לעצטע רגע, ס'האט אנגעהויבן אריה דרעי האט עס אפגעווישט פון די מאפע. נו, קענסט עפעס מאכן? און אלע לויפן אים נאך. דו האלטסט אז ער וויל נישט אז מ'זאל טרעפן א פתרון? אוודאי. ער וויל דאך מ'זאל גיין אין צבא. אוודאי. יא, דאס איז קלאר. ווען ער וואלט עס געוואלט מאכן וואלט ער עס געקענט מאכן, וואס? דאס איז וואס ער מאכט. נאר ער מאכט, ער וויל ס'זאל זיין אזוי. פארוואס וואלט ער געוואלט אז מ'זאל גיין אין צבא? ווייל זיינע אלע בוחרים גייען אין צבא. ער קען נישט, ער קען נישט זיין קעגן די צבא ווען זיינע אלע בוחרים זענען צבא מענטשן. יעצט וואס איך טענה אז די קומענדיגע בחירות, דארט גייט ער כאפן א פליג. לדעתי איך האלט אז ביבי גייט קריגן זעכציג מאנדאטן, און שס גייט האבן אדער פינף אדער זעקס. ס'איז געענדיגט. איינער וואס איז א ביביסט, די אלע די אלע די אלע ספרדישע גלייבן דאך אין ביבי אזוי ווי דאס איז דער באשעפער אליין. איך הער דאך ביינאכט ס'קומען אלע סארטן, יא. גיב מיר א איד פון 70 יאר, דו ווייסט ווי ער זאגט מיר דער ביבי דאס איז ממש, א איד פון 70 יאר א ספרדישע ער ווייסט שטיצט זיך מיט אים, דאס איז זיינע, אזוי האט מען זיי, דאס האט ער מצליח געווען ביבי צו מאכן אז אז אלע גלייבן אז ער איז די זאך אפילו ער איז א לינקער גלייבט מען אין אים. און אריה דרעי דארף אויך זיין ער זיין קעגן צבא איז קיין איינער וועט אים נישט גלייבן. כ'פארשטיי נישט זיי זענען אלע געגאנגען אין צבא געהארגעט געווארן זיי יעצט איז נישט זאגן אז דער צווייטער זאל נישט גיין. איך זעה נישט ס'איז זיין איך ווייס נישט ווען ס'איז זיין בחירות אבער זיין בחירות איז צו זיין געפערליך. און ס'איז נישטא קיין רבנים אויך נישט. ניין איך מיין ביי זיי ביי די עדות. למשל ס'איז געווען א נאכט פאר די געדענקסט ווי אוחנה, יא אמיר אוחנה איז געווארן יושב ראש הכנסת. איז געווען אסיפה פון מועצת דינור החיים, רחוב יואל. יא. אלע האבן מחליט געווען אז מארגן זענען א אירוע פון מועצת אז מען גייט קעגן, מען לאזט אים נישט ווערן קיין יושב ראש הכנסת. פארוואס? ס'איז א ביזי התורה רחמנא ליצלן אזא מענטש, ער איז דאך א, כ'ווייס נישט ווי מען רופט עס. אזא מענטש טאר נישט זיין קיין אונז זאלן מאשר זיין בשום אופן נישט. וויבאלד געוויסע זאכן וואס ער טוט אין זיין פריוואטע לעבן? יא, אבער בשום אופן נישט, ס'איז געווען א החלטה פון אלע רבנים. יא, עס קומען מארגן א הוראה פון הרב דרעי, אלע האבן געווען בעד. איז דא רבנים? דאך ליצנות. איז דא די מלחמה געווען דארטן אין. דאס פארשטיי וואס גייט דיך אן וואס ער טוט אין זיין, די האלסט די גאנצע זאך איז סיי ווי טרייף, וואס וואס מאכט ער, דאס איז די, דאס איז. אבער די, זאג איך דיר, אבער די רבנים זייערע, זאג איך דיר, אבער דיינע רבנים האלטן דאך, איך, די קומט מיר א געדיסטער, שרייט מיר מיין רבי, מיין רבי, מיין רבי הייסט גיין צו בחירות, זאג איך אים יא, דיין רבי הייסט אריינלייגן א גימל און די לייגסט אריין א סמוטריטש. אדער ווייסט ווי אריין זאלטן דער אנדערער. בן גביר? א בן גביר, לייגסט א בן גביר. האט מען נישט געהאט וואס צו ענטפערן. רוב ישיבה בחורים האבן געלייגט בן גביר. וואס מיינסטו? וואס וואס גייט וואס איז בן גביר'ס טענה מיט די ישיבות? וואס זאגט ער? איך האלט נישט מיט. ער, איך מיין אז ער רעדט נישט, איך האב אים נישט געהערט רעדן. ער וויל מען זאל נעמען די בחורים אדער נישט? נע, ער וויל נישט. סמוטריץ' וויל יא, ער וויל נישט. אינטערסאנט. אבער למעשה די בחורים, אלע ישיבה בחורים, און נישט אלע אבער א גרויס חלק האבן אים געקליבן. גערער רבי האט נישט געשריבן אז מ'זאל גערער רבי האט געשריבן מ'זאל לייגן א גימל. דאס הייסט ווער ס'האט נישט געלייגט קיין גימל איז א פושע. ווייסט? דו זאגסט אז די קהילות זענען נישט מחשיב די אייגענע רבנים. זיכער, דאס איז א בראך. זאגסט איך רעד אויף רבנים. זיי רעדן אויף רבנים. איך זאג נישט, איך פרעג דיר, איך זאג גארנישט. איך בין דא דיך צו פארשטיין, איך זאג גארנישט. יא, זיי, אבער זאג למעשה, זיי קלייבן נישט, זיי זאגן מיין רבי פארשטייט נישט, ער ווייסט נישט די מצב. דא הונדערטער, טויזנטער, נישט הונדערטער, טויזנטער בחורים האבן געלייגט א בן גביר ווייל דאס איז אזוי געווען, דאס איז די זאך. דו קענסט גיין פרעגן, מארגן מאך א סקר. איך ווייס, ער איז זייער פאפולארי, בן גביר, מענטשן האבן אים ליב, אין די חרדישע קהילות, אינטערעסאנט. און ווער האט געקליבן ג'? איך דארף דיר ברענגען די תוצאות, מען זעט דאך אין אלע פלעצער ווי מען האט געקליבן, יא? אין בית שאן, אין צפת, אין כל מיני פלעצער, פארריקטע פלעצער האבן מענטשן געלייגט א ג'. דאס איז תמימישע אידן. ספרדישע? ס'איז ספרדישע, דא אשכנזישע, און דא איז נאך געבליבן פוילישע גערער, אבער די. ביי אונז. די אמת'ע, מ'האט געלייגט אנדערע זאכן. זעהסט, דאס איז א חורבן עולם. דו וואלסט קיינמאל נישט געטראכט פון מאכן דיין אייגענע פארטיי? נע, ער דארף ווערן זיי. ניין, אויב האסטו גענוג וויילן קענסטו איבערנעמען די גאנצע, דו נעמסט איין די גאנצע מדינה. אבער און דו געסט עס פאר טראמפ אויף א זילבערנע טאץ. נע, מ'טאר דאך נישט זיין, טאר דאך נישט זיין קיין אידישע מדינה. איך איך ארבעט שטארק אויף, איך האב נאך פלענער אויף אז טראמפ זאל עס נעמען. באמת? וואס, דו ביסט גרייט צו רעדן אויף דיין פלאן? וואס, וויאזוי קענסטו עס מאכן? ניין, איך וויל, איך וויל, איך וויל פרובירן לייגן לחץ ווייס אויך נישט ווי אזוי צו דורך די ווייל יעדע זאך איז דאך געווארן א פראבלעם אז וואס די רירסט אן איז חלילה אזוי ווי איך קען נישט מאכן קיין הצלה נעמען די אמנעסטי ווייל אונז זענען זיי די ערגסטע ווייס איך קען נעמען די בעסטן אין האג אויב טראכסטו נעמען רעדן מיט מילעי דער פון ארגענטינע. אז וואס? ער זאל ער איז דאך א גוטע חבר מיט טראמפ. יא. טראמפ מאכט אים דאך נאך למעשה און קיינער זעהט נישט. דו האלטסט נישט אז ער מאכט נאך טראמפ? ניין, ער האט אנגעהויבן פריער. טראמפ איז געווארן נשיא 7 יאר פאר מילעי איז געווען נשיא. אבער די 7 יאר האט ער נישט געמאכט וואס ער האט געמאכט יעצט. די אלע זאכן וואס ער מאכט יעצט מאכט ער אים נאך. די משרדים, פארמאכן די משרדים, נישט געבן קיין געלט פאר דעם, נישט געבן געלט פאר דעם, אלעס איז נאכגעמאכט אים. אהא. איז דו האלטסט אז מילעי קען האבן א השפעה אויף טראמפ אז אז טראמפ זאל קומען איבערנעמען מדינת ישראל? יא, מען קען עס מאכן בינלאומי, מען קען שוין מאכן כל מיני סארט זאכן, ס'איז דא וועגן צו מאכן, ס'איז נישט אזא שווערע זאך. למעשה האבן דאך געבויט דא, ס'איז געבויט למשל ירושלים, איז געבויט אז עפעס א טאג וועט מען עס דארפן אפפאקן און צוריק געבן פאר די אראבער, דאס איז געווען דער פלאן. וואס? נאך עד היום, אווי פארט די באן ווייסטו? ניין איך גיי נישט אויפן באן. די באן פארט דא אין כביש אחד, ס'פארט דא גייט זיין דער גרעניץ, דאס איז דער פלאן, און ס'וועט נאך זיין, איך ווייס נישט ווען. און דו האלטסט אז אויב טראמפ קומט גייען די אראבערס אוועק נעמען די שנאה וואס זיי האבן שוין אכציג הונדרעט יאר וואס זיי האבן קעגן די אידן וואס קומט דא צוליב כל מיני סיבות זיי ווערן חברים? יא, ווערן גוים. יא אזוי ווי א פשוט'ער גוי. דו נעמסט צו פונעם גוי וועט ער דיר. טראמפ איז אויך א גוי. זאג איך, איז א גוי מיט א גוי קומען זיך אויס. האסט געהערט די אפאר חדשים צוריק איז געווען א פלאן מיט צוזאמען ביבי מיט טראמפ אז זיי גייען אז עזה וועט ווערן א אמעריקאנע פלאץ. דאס וואלסטו געשטיצט? נע, וואס וועט עס געבן פאר אמעריקע עזה? זיי נעמען די גאנצע קען זיי נעמען עזה אויכעט. אהא. די טראמפ'ס פלאן פון נעמען עזה איז דאך שוין א אלטע פלאן פון די פון די פריערדיגע קאדענציע. יא. ער האט דאך דעמאלטס געוואלט אריינכאפן דריי זאכן אין איין מאל. מאכן שלום מיט די אראבער, היות די ווערן רואיג, בויען פאר זיי א ארבעט פלאץ, אז זיי האבן ווי צו ארבעטן, וועט ארום קענען 20% פון סין אראפשניידן. ווייל ווען זיי זענען, דאס זעט מען קלאר, נישט אלע אבער רוב רוב מענטשן ווען ס'איז גוט ביי זיי אין פרנסה, די שנאה גייט גייט ווערט ווייניגער, ווייל ווייל ער האט א גוטע לעבן. יא, איז ער פארדינט אלע דריי זאכן, סיי ער האט געגעבן פאר מדינת ישראל, סיי שלום מיט די אראבער, און סיי ער קען אראפנעמען פון סין די אסאך זאכן מאכן דא און נישט אריינברענגען פון סין. אה, רעדסט פון סין, כ'האב געמיינט דו רעדסט פון שנאה. ניין, פון סין. okay. האט ער די גאנצע, האט ער געמאכט, ס'איז די בעסטע ביזנעס וואס ס'קען זיין. דאס איז געווען דער פלאן, רופט זיך אויף אידיש רופט זיך אויס תוכנית המאה. אבער צום סוף די די ציונים האבן נישט געוואלט. דו ווייסט מ'קען פותר זיין אין איין טאג די גאנצע זאך? לא זיי ווען איך בין למשל א ווען איך שטיי אין די זייט פון די ציונים, דא צוויי מדינות פאר צוויי פעלקער? וואס איז דער פראבלעם? שניידט אפ, מען גיבט פאר, פרעגט איינער, וואס איז דער פראבלעם? פרעגט ער וואס איז דער פראבלעם פון דעם? אפשניידן איז דא שתי מדינות לשני עמים, דא די צוויי פעלקער, מען טיילט זיך אפ. וואלסט זיי געגעבן א חלק פון ארץ ישראל? דאס מעג מען טון? ס'איז זייערע, ס'איז נישט געגעבן, ס'איז נישט דיינע. אונז זענען אין גלות. וואס עפעס? אונז זענען אין גלות. די אייבערשטער האט עס געגעבן פאר אברהם אבינו, ניין? און פאר אברהם אבינו, טאמער, וואס שטייט אין תורה? טאמער זיך פירן ווי א לחרית, און עס מאכן די מצוות, זיין דעם, טאמער נישט, וועט מען דיר שמייסן אין קאטעווע און מען דיר ארויסווארפן פון דא. און דאס איז א כלליות'דיגע זאך? הא? דאס איז כללי? יא. אויב איז דא אידן וואס זענען נישט פרום מיט די גאנצע, די גאנצע פלאץ קען מען נישט האבן? יא, אבער נישט יעצט. פארוואס האסטו א זכות אויף דיין הויז אין מאה שערים? ניין, ניין, דעמאלטס האט מען אונז ארויסגעווארפן אין גלות, נאכן בית המקדש, יא יא. יעצט וואוינסטו פונקט אזוי ווי איך וואוין אין אמעריקע אדער אין ענגלאנד, קומסט אין א גוי'אישע פלאץ. דאס האב איך פריער געזאגט. דאס איז די, דאס איז די קוק אויף די מדינה. יא, אבער די פאקט איז זיי וואוינען דא, אבער טאר נישט זיין א שותף מיט זיי. רייט? אבער יעצט אז דו מאכסט צוויי מדינות, איז וואס זאגט ער? אה, די אראבער וועלן שיסן. די אראבער וועלן נישט שיסן. ווען די אראבער שיסן ווען ס'איז צוויי מדינות, שיסט מען זיי צוריק. ווען עזה איז א מדינה פאר זיך. ס'איז בעצם געווען כמעט א מדינה פאר זיך. נאר כמעט? כמעט. 95%. אבער ווען זיי ווערן א אמת, ווען זיי, ווייסט ווען ס'וואלט געווען סדר? ווען די אראבער מאכן זייערע געלט. זיי נוצן נאך די שקלים. זיי נוצן נאך נישט, זיי האבן נאך נישט קיין געלט. אמת. ווען זיי מאכן געלט וואלט געווען א מדינה. יעצט ווען אזוי וויל זיי א מדינה, נאך א זאך וויל זיי, זיי ווילן מ'זאל מאכן א לופטפעלד. דאס טארן זיי נישט האבן. אה, דאס מאכט געווען. ניין, דו ווייסט דאך אז ס'איז סכנת נפשות. ניין, זאג איך דיר, ווען ס'איז צוויי מדינות איז נישטא אזא זאך, א מדינה שיסט, שיסט מען צוריק. אבער אבער מ'האט זיי כמעט געגעבן א מדינה אין עזה, ס'איז געווען. כמעט אלע. נישט דער בראך, משיח וואלט געקומען גלייך. אבער לאמיר אריינגיין אין דעם, אפילו מיט דיין שיטה וואס דו האסט, און איך פארשטיי עס זייער גוט, אז אז דו האלטסט אז זיי מוזן האבן א מדינה פאר זיך און מ'טאר נישט שולט זיין אויף זיי, יעצט איז מען אין א מצב פון פיקוח נפש. נישט אמת? ניין. ווען מדינת ישראל גייט היינט אוועק, נאכאמאל איך וויל נישט מענטשן זאלן טראכטן אז איך טראכט עס איז א גוטע זאך. ניין, נישט מדינת ישראל. אויב אלע סאלדאטן און ביבי אלע גייען שלאפן און זיי גייען אוועק זאגן ווייסט וואס יואליש געווען אונז גלייבן אין יואליש, יואליש זאגט אז מען טאר עס נישט טון, און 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 זיי ווערן פרומע אידן און און דאס איז עס. און די גאנצע זאך, די פאלעסטינער וואלטן נישט געקומען און געהארגעט יעדע אידיש טאטע מאמע און קינד? נע, וואס עפעס? נארסט דיך אויס. וואס? דו ווייסט אז דא איז געווען אין אלטשטאט, יא, פאר מ'האט איינגענומען די מדינה, פאר מ'האט אויסגערופן א מדינה, איז געווען אין אלטשטאט איז געווען אידן, און די אראבער האבן. פארדעם, פאר ס'איז געווען פארשטיי איך, מ'האט געלעבט בשלום, דאס ווייס איך. ניין, איך רעד די לעצטע, די לעצטע פאר חדשים, פאר מ'האט אויסגערופן די מדינה, מ'האט אויסגערופן די מדינה תש"ח, אייר, רעדט חודש טבת אדער שבט, איך ווייס נישט ווען ס'איז געווען פונקטליך, די אצ"ל מיט לח"י האבן קאמאנדיוועט, די ירדנים האבן קאמאנדיוועט, און מ'האט געוואלט ארויסגיין, ס'איז געווען אפאר טויזנט אידן אין אלטשטאט, האט געוואלט ארויסגיין צו די אראבער, זיך אונטערגעבן. זיין מיט זיי. וואוינען דארט אונטער זייער שליטה. יא, און זיי האבן זיי געזאגט אז זיי לאזן נישט. די די אצ"ל מיט לח"י האבן קאמאנדעוועט זיי מאכן ביים סוף, איז געקומען דער ספרדישער רב, צו דעם אשכנזישער רב, ר' מינצבערג, זיי האבן זיך ארויסגעשטופט מיט מסירת נפש אונטערן דאס, מיט א ווייסן פאן, ארויסגיין צו די ירדנים, געענדיגט. דו גייסט מען גייט אויסהרג'ענען אפאר טויזנט אידן אין אלטשטאט. און די אצ"ל מיט לח"י האבן דאס געוואלט. דאס איז געווען, זיי האבן געזאגט קלאר. וואס איז געשען מיט מיט יענע אידן? וואס איז געשען מיט יענע אידן? ווייבער מיט קינדער, מיט אלטע האט מען ארויסגעלאזט. צוריק צו מדינת ישראל? יא, און. וואס האבן זיי, זיי האבן דארט געוואלט זיין, וואס דארף מען זיי ארויסלאזן? אויב איז עס אזוי פשוט אז מען קען זיך. נע, האבן זיי געזאגט, ס'איז נאך געווען אינמיטן מלחמה, מ'זאל גיין הרג'נען, ס'איז נאך געווען פאר מ'האט אויסגערופן די מדינה. פאר מ'האט. ביסט געקומען מיט א ווייסע פאן, טארן זיי דיך נישט הרג'נען. האבן זיי נישט געהרג'עט. okay, זענען זיי געווען אונטער די. האבן שוין פארדינט אז די פאר טויזנט האט מען נישט געהרג'עט. אבער יעצט זענען זיי אין ירדן. יא, האט מען גענומען ניינציג אדער 120, כ'געדענק נישט פונקטליך וויפיל אידן האט מען גענומען אויף ירדן, אויף א יאר צייט. זיי האבן געלעבט, געוואוינט אין ירדן א יאר צייט? יא, און נאכדעם. פרומע אידן? אוודאי, אלע היימישע אידן, רבי שמעון שפירא איז געווען איין, רבי שמעון שפירא איז געווען מיט זיין זון, זיין זון איז געווען א אינגל דאכט זיך מיר פון זעקס יאר אדער פינף יאר איז ער געווען דארט, ס'איז דא בילדער ס'איז א באוויסטע מעשה. זיי האבן געוואוינט. געוואוינט אין ירדן, געווען איינגעזעצט אין ירדן, יא. אין ירושלים ירדן? אדער אין אמאן? ניין אין ירדן. אריבער די גרעניץ. וואס האבן זיי נישט געקענט בלייבן אין ירושלים אבער? ס'איז געווען אונטער די שליטה פון די ירדנים. ס'איז נאך געהאלטן, ניין, אבער שפעטער, א חודש שפעטער האבן די, האבן דאך איינגענומען די, נאר די ציונים זענען דאך משתלט געווען דא, זיי האבן אלעמען. ניין, 20 יאר שפעטער, נישט נישט גלייך. ניין, זיי האבן, אה, זיי לאזן וואוינען די אראבער, זיי לאזן וואוינען די אידן אין אלטשטאט? יא, דאס איז געווען די מטרה, וואס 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 האט מען פארדינט אויב מען גייט וואוינען אין ירדן? ניין, זיי נישט הרג'נען. אהא. אבער מען קען אים נישט געהארגעט דעמאלטס. ס'איז געווען דארט שחיטה מקוואות? אה, וואס זיי האבן געמאכט דארטן? יא, ס'איז דא בילדער פון אזא זאך? אוודאי, ס'איז באשריבן אין אלע פלעצער, ס'איז א באוויסטע זאך. קיינמאל נישט געהערט פון דעם. זיכער, דאס איז א זאך וואס אלע ווייסן פון דעם. דו האסט ביי דיר אין שטוב אז קענסט מיר באווייזן? יא. איז דא, למשל רבי שמואל שפירא איז דא א בוך. רבי שמואל שפירא פון ברסלב? יא, איז דא א גראבע בוך אויף אים. יא. איז דארט באשריבן די גאנצע. ער איז געגאנגען וואוינען אין ירדן? וואס? ער איז נישט געגאנגען וואוינען, מ'האט אים גענומען אלס א געפאנגען. אבער די עיקר מ'האט אים נישט געהארגעט, נישט נאר אים, מ'האט איבערגעלאזט אלע, מ'האט קיינעם נישט געהארגעט. און אלע זענען אריבער וואוינען אין קטמון. און זיי האט מען נישט געהארגעט, און די אצ"ל מיט די לח"י זענען געווען פייער, זיי האבן געוואלט, זיי האבן געוואלט אויסהרג'ענען אלעמען. דאס איז געווען זייער מטרה. נאך פורים קומט פסח, און ס'גייט זיין א beautiful פסח אין אוסטריע אין עסטרייך ביי Weber Tours אין די Austrian Alp Mountains, איך גיי דארט זיין בעזרת השם מיט מיין משפחה, און די וואך האב איך פארקויפט א bunch of צימערן, ס'גייען קומען א bunch פון מיינע חברים און צוהערער וואס גייען קומען צוזאמען מיט אונז פאר פסח, דו ביסט געלאדענט, you are invited, call Weber Tours today, די phone number איז, eight four five, five eight seven, one six eight seven, that's eight four five, five eight seven, sixteen eighty seven, מען קען אויך שיקן א WhatsApp צו, nine two nine, three seven seven, two two nine nine, that's nine two nine, three seven seven, two two nine nine, אדער קען מען גיין צו די website, webertours dot co dot il, W-E-B-E-R-T-O-U-R-S dot co dot il, ס'גייט זיין delicious amazing כשר לפסח עסן, א שיינע פראגראם, אוודאי beautiful views, און ס'דא אסאך attractions אין די געגנט ווי מ'קען גיין אויף חול המועד. Call Weber Tours today, די phone number איז eight four five, five eight seven, sixteen eighty seven אדער קען מען שיקן א WhatsApp צו nine two nine, three seven seven, two two nine nine. שקויעך Weber Tours. לאמיר באדאנקען די פערדע sponsor פון די episode, Joyride Auto Leasing. אויב זוכסטו א נייע vehicle, פאר דיין ביזנעס, פאר דיין משפחה, פאר דיין organization, for any reason, any vehicle, Joyride can get it for you, all you need to do is sign, it איז so simple. איך האב שוין גענומען מיט זיי צוויי vehicles, איך בין זייער צופרידן מיט זייער service. Call מענדי ווייס און זיין טיעם, זיי גייען care נעמען פון ענק ASAP מיט א שמייכל. די phone number איז three four seven five five four one two six six, that's three four seven five five four one two six six, מ'קען אויך נוצן די link אין די description צו שיקן א message צו מענדי אויף WhatsApp, three four seven five five four one two six six, שקויעך מענדי, שקויעך Joyride. אבער דאס איז געווען פאר די מדינה. אוי יעצט איז שוין דא א מדינה. יעצט איז שוין דא א מדינה. איז נישט סכנת נפשות? זאג איך, אבער מ'קען אנקומען א הסכם מיט אלעמען, נו. וויאזוי, אבער אבער מ'רעדט דאך פון מענטשן וואס אכציג יאר גלייבן זיי שוין אז אז מ'האט זיי בא'עוול'ט. און זענען גרייט צו שטארבן פאר דעם. זענען גרייט זיך מקריב צו זיין אויף דעם. נע אבער יעצט גיבט מען זיי צוריק, נו. מ'מאכט צוויי מדינות. און דו האלטסט ווען מ'גיבט זיי צוריק וואלט נישט געווען מער קיין שנאה? זיכער, און אפילו אפילו ס'איז זיין, זאג איך דיר, ס'איז אזוי ווי איראן שיסט שיסט מען צוריק, ווען ירדן שיסט איין דא שיסט מען צוריק. יא. און קיינער האט נישט גערעדט קיין ווארט, פארוואס? ווייל ס'איז צוויי מדינות. רוסלאנד מיט מיט זיי שלאגן זיך, מיט אוקריינע. איינעם אינטערעסירט דאס? דער העלפט דעם, דער העלפט יענעם, ס'איז ליצנות. מ'הרג'עט דארטן טויזנטער, קיינעם אינטערעסירט נישט. ווייל ס'איז צוויי מדינות. די זעלבע זאך דא, ווען ס'ווערט צוויי מדינות איז געענדיגט. נישט די אראבער קענען אריינקומען דא, און נישט די אראבער קענען ארויס. ווילסט אריינקומען דארפסטו האבן א פאספארט, דארפסט האבן א וויזע. נארמאל, אזוי ווי א מדינה. וואלט גארנישט געווען. זאג מיר מעקסיקא, מעקסיקא שיסט אויף אמעריקע? ניין. און דער אמאל מעקסיקא גייט שיסן אויף אמעריקע? די אמעריקע איז עס די end פון מעקסיקא. יא, זיי זיי צוריק שיסן. זאג איך דא די זעלבע זאך. איך פארשטיי, אבער דו וואלסט געהאט דעמאלטס א פראבלעם מיט די מיט די אידישע מדינה אויך. יעצט יעצט האסטו א מדינה פון פאלעסטינער, און דו און יעצט גייסטו מוחה זיין און און מאכן פראבלעמען פאר די נייע אידישע מדינה וואס איז אן אראבער. אמת אדער נישט? ס'קען זיין ס'איז זיין לייכטער. דערווייל זאג איך דיר, דער בעסטער פתרון איז ווען אמעריקע נעמט עס איבער. נישטא קיין שום פראבלעם. לאמיר דיך עפעס פרעגן, דיין דיין פראבלעם מיט די מדינה איז ווייל מ'לאזט דיך נישט לעבן וויאזוי דו ווילסט אדער ווייל מ'לאזט די גוי נישט לעבן וויאזוי ער וויל? אז מ'לאזט נישט די פאלעסטינער. ניין, ווייל מ'לאזט מיר נישט לעבן ווי ער, און נישט נאר ווייל מ'לאזט מיר נישט, ווייל די עצם זאך פון צו זיין א אידישע מדינה, דאס אליין איז א איסור. א פרייע מדינה איז נאך א פראבלעם. א פרומע מדינה? א פרומע מדינה איז נאך א גרעסערע פראבלעם. איז פאר דיר טאקע בעסער ווען ס'איז א פרייע מדינה? ניין, דערפאר האב איך דיר געזאגט איך וויל הפרדת דת מהמדינה, כאטשיג גייט מיר אראפ די זאך, מען לאזט יעדן איין לעבן ווי ער וויל, דאס איז אלס אז ס'זאל קענען לעבן ווי א איד, אבער אלס אלס תורה'דיג טאר נישט זיין קיין מדינה. אויב וואלט טראמפ געווארן די נשיא פון מדינת ישראל וואלסטו טאקע געהאט א הפרדה פון פון separation of church and state. יא, דאס וואלט געווען די בעסטע. אפשר וועט נאך עפעס ווערן פון דעם, מ'קען נישט וויסן. אבער וואס איז די השתדלות וואס דו מאכסט? ניין, זאג דיר, פרוביר זיך, פרוביר רעדן מיט דעם, מיט יענעם וואס מ'קען מאכן, פרוביר, איך ווייס נישט וואס, ס'איז דא זאכן וואס ס'קאטשעט זיך ביים סוף, ביים סוף ווערט עפעס. ס'איז געווען פאר אכט יאר צוריק, האט מען געוואלט בויען, אזוי האט מען גערעדט פריער וועגן די באן, איז דא א שטח אין רחוב הנביאים, איז געשטארבן א אלמנה, זי האט איבערגעלאזט א שטח פון וויפיל ס'ווערד היינט, צען מיליארד, א ים מיט געלט. ווי איז די שטח? ס'איז אפשר בין איך מגזים נאר פינף מיליארד, א ים מיט געלט, ס'איז נאך אקעגן רחוב ישעיהו, צו יפו ביז דאווידקא, אדער קען פון ס'איז ליידיג? וואס איז דארט? יא, ס'איז ליידיג. קענסט מלון אברהם? ניין. דארט דארט מאכט מען די אלע tours צו ראמאלא. דא די נסיעות וואס פארן ארויס יא, די אמעריקאנע. איז דא א מלון אברהם? יא. נאכדעם איז דא א קליין שילעכל. נישט קיין מלון, ס'איז א hostel. ס'איז א. אה, hostel אברהם הייסט עס? יא. נאכדעם איז דא א שטח פון דארטן ביז ביז דעם גרויסן בנין פון אפריקע ישראל פון ביקור חולים. א ריזיגע ליידיגע שטח. און פארוואס איז ווערט אזוי סאך געלט? א מיט געלט ווייסט מ'גייט בויען דארטן? איך ווייס ניין, איך האב נישט קיין אהנונג. מ'גייט דארטן בויען, איז געווען פאר אכט יאר צוריק א פלאן אז מ'גייט בויען דארטן 350 דירות, נאך א ריזיגע איך געדענק נישט וויפיל, צו פופצן טויזנט צו צוואנציג טויזנט מעטער פון מסחר, און איך בין געגאנגען, איך האב מחליט געווען דעמאלטס אז ס'איז די, דאס איז די ערגסטע זאך, אין דעם שטעלט זיך. טאמער דארט דאס ווערט געבויעט, ס'איז דרייסיג שטאק גייט זיין געבויעט, געגאנגען. ס'איז נישט אין דיין געגנט. ס'איז ביים גרעניץ. יעצט און מ'בויט עס אן א חניה פאר אויטאס. אינטערעסאנט. פארוואס ס'איז דא א באן? עס איז דא א באן נישטא קיין, יא. okay. בקיצור איך האב גענומען דרייסיג טויזנט שקל, פינף און דרייסיג טויזנט שקל האט מיר געקאסט, גיין צו א lawyer, כ'האב אנגעגעבן מיין התנגדות, כ'האב זיך מתנגד, כ'האב פארחתמ'ט מיט שכנים, חסידות און שול און אזוי. וואס איז געווען די טענה? פארוואס? אז ס'איז נישטא ווי צו חונה זיין, נישטא קיין לופט, און א גאנצע דאס אז אונז וואוינען דא פאר די מדינה נאך, אונז האבן זיך א קליין חלקה און מ'וויל אונז צונעמען, און דאס איז בכלל א. נאר נישט צו פון דיר, האסטו יעצט געזאגט אז ס'איז אויף די גרעניץ. אבער אין די רגע וואס ער לייגט, קודם כל, די אלמנה האט איבערגעלאזט א צוואה אז דאס זאל גיין פאר ענייני דת, אזוי האט זי געשריבן. בעת איך האב אנגעמערקט זיין חוץ מיר, איך האב געהאט מיט מיר טויזנט מענטשן פאר'חתמ'עט, מיט מוסדות מיט אלעס, חוץ מיר האבן אנגעגעבן נאך צוואנציג האבן אנגעגעבן מתנגדות'ן, כ'ווייס נישט ווער, אפריקא ישראל פון די זייט, ס'דא עפעס די נוצרים האבן עפעס א שולע דארטן אין איין זייט, די יו ען לערנען דארט עפעס אין א שולע, איז געווען נאך צוואנציג סארטן התנגדות'ן. נאך וואסער? אפשר אביסל. אז מען קומט אן ביים, מען קומט אן ביים דיון אין די עירייה, אזוי דאס אזא ליצנות, איך בין געווען אזוי צובראכן פון דעם ווייל ס'איז אריינגעלייגט בלוט, זאג די פינף און דרייסיג, ס'איז מיר נישט געווען אזוי גרינג, קומט אן דארטן, איך וועל נישט זאגן קיין נאמען ווער, אבער פון די פרומע חברי מועצה, ער איז פונקט געווען דעמאלטס דער דער יושב ראש פון די דאס, דרייסיג שטאק, אונז האבן אנגעגעבן א התנגדות, נאך צוואנציג התנגדות'ן, האט ער געמאכט א טובה, האט זיך אראפגענומען אויף זיבן און צוואנציג. דריי שטאק אראפגענומען. דריי שטאק אראפגענומען. פרעגט איר איז נישט קיין ליצנות? דאס איז בעצם ליצנות, יא. שוין. ויהי היום דער אייבערשטער האט געמאכט א נס, א יענער האט געכאפט נאך א חודש געכאפט א הארץ אטאק. דער וואס וואלט עס געוואלט בויען? ניין, דער וואס האט עס מאשר, דער וואס האט געזאגט אז דער וואס האט עס אראפגענומען אויף זיבן און צוואַנציק שטאק. okay. איך האב אים געזאגט זאלסטו וויסן, די שפיץ מיט פייער. פאר הונדערט יאר צוריק האט מען געוואלט בויען א באן אין ירושלים. אין די. די באן וואס איז געפארן ביז סוריה און סאודיע? ס'איז צום סוף נישט געפארן. די הידזשאז, ס'איז געווען אמאל. ניין אבער נישט די באן. נישט די. א אנדערע. פאר דעם פרעג איך וועלכע באן, ווי ווי די. ניין ס'איז נישט געפארן צום סוף. מ'האט געוואלט בויען א באן, די אידן האבן זיך מתנגד געווען, ס'איז געווען דאס און דאס. מארגן איז ער געשטארבן, ס'איז געענדיגט די פרשה, נישטא קיין באן. ס'איז באשריבן אין די ספרים, זיי ברענגען א גאנצע. okay. און דער שטח איז געגנבעט, כ'מיין ס'איז דאך געמאכט פאר עניני דת, שטייט דאך עניני דת, וואס טוט מען? גיט מען, מאכט מען דארטן א שול, צוויי הונדערט פופציג מעטער, ס'איז נישט נאר א שול, ס'איז אויך זיין פעילות פאר עלטערע און פאר כל מיני שטותים, יעצט אריבער אכט יאר פון דעם, יעצט האבן זיי מחליט געווען פאר צוויי יאר צוריק אז מ'גייט בויען, מאכן דארטן א תחנה פון די באן פון תל אביב. ממש לעבן דיר? יא, דארטן אין יענעם שטח יא יא. גייט זיין א באן פון תל אביב, און פון דארטן גייט זיין צוויי הונדערט פֿופֿציק מעטער גייט מען אונטערן דר'ערד ביז רחוב שטרויס, שטרויס איז זייער תחנה פון די באן וואס פארט אונטערן דר'ערד וואס קומט פון רמות, קומט א באן פון רמות פארט עס אונטערן דר'ערד אין רחוב יחזקאל שטרויס. ווי איז דא פלאץ צו לייגן א. ניין אונטערן דר'ערד. איך פארשט. איז וואס גייט דיך אן וואס טוט זיך אונטער די ערד? ווילאנג מען קומט נישט ארויס ביי דיר. אה, יעצט מען קומט ארויס אין שטרויס קומט מען ארויס. ווי איז דא פלאץ? אה אה, היינט גייט עס גאר קליין, צו האלב פון דעם טיש פארט ארויס פון אויבן, ס'פארט טרעפ, קומט ארויף אויף טרעפ, אונטן איז א ריזיגע זאך צוויי הונדערט פֿופֿציק מעטער א תחנה, אויבן זעסטו גארנישט נאר אזא קליין בודקע פון אזוי ווי דער טיש. פארשטיי, אזוי ווי די די subway אין ניו יארק. ווייסט מ'פארט ארויף, איך ווייס נישט אזוי. okay. שוין, פארשטייסטו? דאס איז שוין געווארן פון די זיבן און צוואַנציק שטאק זענען געווארן דאס. אה, וויבאלד וויבאלד ער האט דיך געגעבן עפעס א דריי שטאק, האט ער געקענט נעמען פון דיר די. ניין, יעצט זענען זיי געקומען מיט אזוי געדערט, איז געווארן דער פלאן ערגער, ס'איז שוין געווארן מאכט שוין א באן, די פרסומת גייט זיין זעכצן מינוט פין תל אביב ביז מישורים. דאס איז די פרסומת. איז דאס איז טאקע א דאס איז א שלעכטע חלום. זענען זיי געגאנגען יעצט אין די אלע ועדות מאכן זיי אין די שווערסטע טעג, ס'איז ימי תשובה אדער פאר פסח, ס'איז געפערליך. ס'איז בדווקא? אוודאי. שוין, איך בין געקומען דארטן, זיך געקריגט, זיך גע'טענה'ט, און זיי האבן און זיי האבן געזאגט די, ס'איז דא א ועדה פון די מדינה, כ'ווייס נישט ווי ס'רופט זיך, ס'איז א, דאס איז העכער אלעס, ס'איז אלע תשתיות לאומיות, זיי רופן עס א לאומי זאך, ס'איז נישט סתם א באן, ס'איז א באן פון תל אביב ביז דא איז שוין א העכערע פרשה, ממילא פארט עס אריבער א אנדערע סארט תהליך, ס'גייט גאר שנעל, און דערפאר מאכט מען גאר שנעל די ועדות, געקומען מיט טענות דארטן, אונז האבן אראפגעלייגט אונזערע אלע טענות, זיי האבן געשריבן אז מ'טאר נישט מאכן קיין תחנה אין רחוב שטרויס. קומען די עירייה, אויטרא, די פרומע עירייה, בכל מחיר אז מ'מוז מאכן א תחנה דארטן. ברענגט כל מיני הסברים מיט דאס, און ברענגט א רב מיט א רעבעצן מיט אלעס, און מ'מוז יא מאכן א תחנה. פרעג איך דיר. און זיי שרייבן דארטן קלאר, אונז האבן בודק געווען מ'דארף נישט קיין תחנה, נישט ווייל מיר האבן מורא פון די פרומע פון די הפגנות, נישט ווייל מיר האבן מורא זאל פארברענען, נישט, אזוי שרייבן זיי. נישט ווייל זיי האבן מורא פון מיר, ניין, ווייל מ'דארף טאקע נישט. קומען די פרומע אין די ראיה אז מ'דארף עס יא. okay, איך הער וואס דו זאגסט. איך וויל פאר א מינוט פרובירן צו פארשטיין פארוואס זיי ווילן עס. די, איך מיין אז די עיקר פראבלעם איז דא אז יואליש קרויס מיט די פרומע וואס זענען אריינגעמישט אביסל מיט די מדינה זעען נישט און האבן נישט די זעלבע ציל בכלל. זיי זיי שיקן זייערע מענער אויך אסאך פרויען זאלן גיין לערנען אין יוניווערסיטעט זיי ווערן כל מיני זיי באקומען כל מיני דאקטאראטים און זיי גייען ארבעטן זיי גייען אין קאלעדזש און university און און פאר דעם פאר זיי איז מורא'דיג גוט, א חרדישע איד קען גיין אין תל אביב זיך לערנען א א אומנות, ער קומט צוריק אין זעכצן מינוט, ער גייט צוריק אין כולל אביסל לערנען, און און ער קען ברענגען פרנסה פאר זיין משפחה און ער געבט צדקה, ס'איז נישט, און קוקן נישט אויף די זעלבע, אוודאי נישט. נו, בין איך גערעכט, אז אונז זענען אידן און זיי זענען גוים? יעצט פארשטייסטו וואס איך זאג? דו זאגסט א גאנצע צייט זאגסטו איך פארשטיי, איך פארשטיי ביידע זייטן. אבער ווי מאכסטו חרוב אזא שטאט? איך הער. מיר זענען דאך נישט. ווען די ווען די תחנה קומט ארויס אין שמגר האסטו א פראבלעם מיט דעם? ניין. ניין. די מארקאנער אידן דאס דארפן זיי, די שמגר אידן דארפן דאס. איינער וואס דארף האבן 12 צימערן און ער דארף איך ווייס וואס, ער דארף תל אביב. איך דארף תל אביב? ניין. ביסט אמאל געווען אין תל אביב? איך בין געווען דריי מאל אין תל אביב. וואס עפעס? צוויי מאל וועגן א לויער וועגן כביש 6, און שוין נאכאמאל געהאט עפעס א הרצאה דארטן, און איינמאל האב איך געהאט עפעס א פארריקטע, עפעס איינער וואס האט געדרייט ביי מיר, איך בין געווען אויפן וועג, איך בין געגאנגען באזוכן דארטן ערגעץ, א היפי אזא איז ער געווען. ביסט געווען אמאל אין אילת? ניין. ווייל מ'טאר נישט ארויספארן פון לאנד. יא אבער בכלל כ'האב נישט וואס צו זוכן, איך פאר נישט אין ערגעץ, כ'האב נישט וואו צו פארן. ניין פאר די קברים ביסטו. לא יודע נאר פאר די קברים. ווען מ'גראבט קברים אין אילת וואלסטו געפארן? ווייל איך וואלט געשיקט אנדערע. א גוטע שאלה, ניין? ווייל דאס איז א הלכה, דו פארסט נישט ארויס פון ארץ ישראל, אמת? איז וואלסט נישט געגאנגען, וואלסט נישט געפארן. אבער איך וואלט געשיקט אנדערע. אהא. שוין געווען אמאל? נע, איך בין נישט געווען, אין אילת איז נישט געווען קיין קברים, נע. אריה, וואס איז געווארן מיט די אין הנביאים? יענע וואך איז געווען נאכאמאל עפעס א ועדה וועגן די גאנצע זאך עפעס, מיין איך האב מצליח געווען צו אפשטעלן אויף דערווייל די גאנצע מעשה דארט פון די בנינים, די באן וועט מען מאכן. ס'גייט ווערן? יא די באן וועט יא ווערן. האסט מיר געזאגט פאריאר אז ס'גייט נישט ווערן. ניין איך רעד פון איך רעד פון בר אילן. די רכבת הקלה גייט ווערן? ניין בר אילן ניין. ניין. ווייל יואליש גייט נישט לאזן אדער ס'גייט נישט ווערן ווייל זיי ווילן עס נישט? ניין ס'גייט נישט ווערן ווייל טויזענטער מענטשן, דו ווייסט אז יעדן טאג זאגן אפאר הונדערט מענטשן אויס תהילים אז זאל נישט זיין. אמת? יא, איך זאג דיר. ווי? ס'איז דא הונדערטער מענטשן זאגן אויס יעדן טאג תהילים. אז ס'זאל נישט זיין די באן. יא. ווי ווער ווער צאלט עס אויס? ס'איז א כולל? קיינער, ניין, מענטשן פאר זיך. ס'דא אסאך מענטשן. ס'דא גאר אן א שיעור מענטשן. איז דו זאגסט אז ס'האט נישט מיט עסקנות, ס'איז פשוט די זכות פון זייערע תפילות. יא, מ'דארף מאכן עסקנות אויכעט, ווייל אנישט וועט ער דאך נישט מתפלל זיין. אהא, דו ביסט מעורר די ביי זיי די תפילות. אויב אזוי. איז מיט גענוג תפילות קען מען אויך ברענגען אז טראמפ זאל אייננעמען ארץ ישראל. יא אבער ס'איז א שאלה צו ס'איז וועגן די טראקעזערקייט. נישט אזוי פשוט. אוה. נע, זאג דיר, ס'איז דא אסאך פראבלעמען מיט דעם. מענטשן ווייסן פון די פלאן וואס דו האסט אז אז אמעריקע אז אז ארץ ישראל זאל ווערן אמעריקע? איך זאג עס פאר יעדן איינעם, אלע לאכן פון מיר. ס'דא אסאך זאכן וואס מ'האט געדאכט ס'איז געווארן ביים סוף. פון דיר אדער פון בכלל אין די וועלט? ס'ווערט אויטאמ. ס'ווערט, ס'איז דא אזא זאך אז א מענטש איז מעורר א זאך, ארבעט, קומט עס פון א צווייטע, ס'מוז נישט קומען פון מיר, ס'קען פלוצלינג ארויס, קען נישט וויסן, דארף נישט זיין א למעשה איך זאל עס מאכן. ווען ביסטו אויפגעקומען מיט די מיט די איינפאל? שוין לאנג, שוין יארן, פון טראמפ'ס פריערדיגע. ער איז די ערשטע אמעריקאנער פרעזידענט וואס דו ווילסט אז ער זאל שולט זיין דא? ס'איז געווען אנדערע פארדעם? נע, ביי אובאמא אויך, אבער אובאמא איז געווען אזא. נע, איך גלייב אז דו וואלסט נישט געוואלט האבן אובאמא. פארוואס? ווייל זייער זייער א לינקער. ער וואלט געברענגט כל מיני כל מיני שטותים וואס. אה, דאס איז שוין א צווייטע זאך. וואס גייט קעגן די תורה. איך האב דאך געהאט מיט אובאמא א גאנצע. איך האב געהאט א חבר וואס ער האט געגנבעט די, אובאמא איז געקומען אין כותל. ער האט געגנבעט די צעטל? די צעטל. okay. בקיצור מ'האט עס מפרסם געווען. דו האסט חברים וואס גייען אין כותל? יא אסאך. דו ביסט אמאל געווען אין כותל? איך בין שוין געווען, איך בין אויך געווען. איך בין בטעות. פארברענגט מיט איינעם פארשמועסט און אריינגיין אין אלטשטאט, איך האב נישט געקענט אלטשטאט בכלל, איך בין דאך אנגעקומען אין. אריינגיין אין כותל. איינמאל ביסטו דארט ווי האסטו שוין געדאווענט? נע וואס עפעס? דאווענט נישט אין אזעלכע פלעצער. עס איז א הייליגע פלאץ. איך ווייס. אפילו סאטמאר רב, וויבאלד ס'איז אזוי מין הייליג האט עס אים וויי געטון אז ציונים נוצן עס. יא, אבער איך זאל גיין דאווענען. ביסט מודה ס'איז א הייליגע פלאץ, ניין? יא, אבער איך וועל נישט גיין דאווענען דארטן. כאילו די רייסן איך בין גיין אין כותל. אהא. איז ווען דו ווילסט, אויב גייסט אמאל צו צו די הר הזיתים צו זען די מקום המקדש? נע אויך נישט. נע יא. שטייסטו? איז דיין האסט גערעדט פון דיין חבר וואס איז געגאנגען מיט די צעטל פון אבאמא. אה מ'האט געגאנגען מיט די צעטל, און ס'איז געווען, איך האב דעמאלטס געארבעט מיט די, איך האב עס געגעבן פאר ידיעות אחרונות, יענער. דו האסט עס געגעבן? יא, און יענער האט עס געגעבן פאר פאר אנדערע צייטונג, ס'איז געווען א גאנצע מלחמה, אינמיטן געווארן דא, איז געקומען שמוליק ראבינאוויטש דער רב פון כותל. יא. מאכט א מלחמה, היתכן מ'גנב'ט א צעטל, משטרה איז געקומען דאס, ס'איז געווארן א פייער. מ'האט געוואלט צוריק נעמען די צעטל? וואס זענען גנב'נען יא? ביי וועם האט ביי וועם איז עס געלעגן? עס איז געלעגן ביי מיר. דו האסט נאך אלץ? ניין איך האב עס דאך אויפגעגעבן. בקיצור שפעטער איז געקומען, ס'איז געווארן א גאנצע פייער, מ'גייען פרעגן הרב שטיינמאן וואס צו טון. דו ביסט געגאנגען פרעגן? נישט איך, דער בחור. okay. דער בחור האט מיר געזאגט איך קען דיר גארנישט מאכן, איך האב עס געקויפט פון אים פאר הונדערט דאלער. דו האסט געקויפט פון אים? יא, האט דער בחור געזאגט הרב שטיינמאן האט געזאגט אז מ'דארף עס נישט צוריק געבן, אבער טאמער מ'גיבט עס צוריק איז זיין א קידוש השם. אבער עס איז געווארן אזא משטרה האט קאמאנדעוועט, איינגעזעצט דעם בחור, מ'האט געשלעפט, מ'איז געגאנגען, מ'האט מיר געקלינגען פון ערוץ שתיים, האב איך געזאגט אז ווי די צעטל, אפשר גיבסטו עס צוריק, זאג איך אים איך גיב עס צוריק. אבער איך האב נישט געוואלט מ'זאל מיר זעהן, ווייל כאילו איך בין א גנב, בקיצור איך האב געמאכט אזא דאס, האט מען ארויפגעלייגט אזא דאס, אבער מ'האט נישט געזעהן מיין פנים, איך האב געהערט א גאנצע דרשה, כאילו אז איך איך בעט אים איבער, איך גיב אפ די צעטל, און שוין, און דער אייבערשטער זאל העלפן אז זאל מצליח זיין. אז ער זאל מצליח זיין. יא, אזוי האב איך געזאגט. וואס וואס האסטו דיך אנגעטון? ניין, אז מ'זאל נישט זען, מ'האט מטשטש געווען מיין דאס, מ'זאל נישט זען אז איך בין אויס. אה okay. איז מענטשן, איינציגע וואס האבן יא, וואס האבן געוויסט אז איך האב עס, אדער האבן דערקענט, האבן געמיינט ווי זאגסטו אז זאל מצליח זיין מיט דאס, זענען געווען צושפילט פארוואס כ'האב, שוין נו האט מען עס צוריקגעגעבן אין כותל. האבן עס אריינגעלייגט צוריק אין וואנט ערגעץ. דו האסט עס אריינגעלייגט? ניין זיי, די ערוץ שתיים ווי אים שמוליק ראבינאוויטש און ער האט עס אריינגעלייגט. אבער דו ביסט נישט געווען די, דאס איז נישט געווען דיין רעיון עס צו נעמען. פונקט איז אריינגעפאלן ביי דיר. יא. ס'איז אזא שקר ווייל ווען דער אפיפיור איז געווען פאר. האט מען עס ארויסגענומען. האבן עס ארויסגענומען. זיי מאכן עס אליינס. כסדר מאכן זיי עס. און אווי דאס, מ'האט עס פארקויפט פאר יד ושם פאר 5000 דאלער. דאס האב איך נישט געוואוסט, אבער זיי נעמען כסדר ארויס, יעדע באוואוסטע מענטש וואס קומט נעמט מען ארויס די צעטל. יא אבער א חבר מיינע אויך, צוויי בחורים נאך האבן זיך גע'גנב'עט, מ'האט זיך געקריגט, בקיצור ביים סוף האט מען געגעבן דאכט זיך מיר 5000 דאלער צו 3500 דאלער, האבן זיך צוטיילט די געלט, קענסט גיין קוקן עד היום יד ושם ליגט עס. די זעלבע חבר האט עס געמאכט? ניין, שוין א צווייטער, נע, יענער איז שוין געוואקסן אריבער 10 יאר. אנדערע. אהא. לאמיר נעמען א שנעלע break צו באדאנקען די פיפטע sponsor פון די episode, Luxury for Charity. Luxury for Charity איז א unique וועג פון fundraise ן פאר א כולל אין ירושלים ווי מיין ברודער לערנט, זיי לערנען אויס אלע יונגעלייט צו טון נישט נאר פאר זיי און פאר זייערע משפחות, נאר פאר גאנץ כלל ישראל, צו קענען ווערן רבנים און עפענען שולן און זיין די פירערס פון communities כדי צוצוהעלפן אז מענטשן זאלן קומען נענטער צו תורה און מצוות. Luxury for Charity מאכט א raffle יעדע חודש אדער פאר א שיינע זייגער אדער פאר א beautiful vacation, און די חודש איז די raffle פאר א trip פאר two people צו פאנאמא, פאנאמא איז א beautiful country, איך בין שוין דארט געווען, ס'איז דא אסאך כשר עסן, הערליכע views, it's safe, it's close to אמעריקא, און די tickets קאסטן נאר 15 דאלער, פאר בלויז 15 דאלער קען מען באקומען א ticket צו די raffle, it's so easy, you're already a winner ווייל די געלט גייט צו א גוטע פלאץ, אבער לעצטע חודש האט איינער פון מיינע followers געווינען די raffle, so go to luxury for charity dot org, that's L-U-X-U-R-Y number four charity, C-H-A-R-I-T-Y, dot org slash Zionce און buy a ticket today, you're supporting a good cause און דו קענסט געווינען א גוטע beautiful vacation קיין פאנאמא. ס'דא א link אויבן, ס'דא א link אין די description, click די link, buy your tickets, תזכה למצוות and I hope you win. שקויעך Luxury for Charity. לאמיר באדאנקען די זעקסטע sponsor פון די episode, cousin איצי פון South Side Sandwich Shop, ס'קומט פורים, אויב זוכסטו צו שיקן platters, א meat board, any kind of smoked meats, to somebody אין לעיקוואוד or די tri-state area, South Side Sandwich Shop has got you covered, נישט נאר דעם, מ'קען אריינגיין any נאכט פון די וואך, זיי האבן delicious עסן, די best smoked meats אין לעיקוואוד, they are located at 315 Cedar Bridge Avenue אין לעיקוואוד ניו דזשערסי, די phone number איז 732-961-6126, that's 732-961-6126, אדער קען מען גיין צו זייער website I want southside dot com, I W A N T S O U T H S I D E dot com, נאכאמאל די phone number איז 732-961-6126, tell יצי that I sent you. שקויעך יצי, שקויעך Southside. צו advertise ן אויף טיף טיף podcast, call text אדער WhatsApp, 718-395-3465, 718-395-3465. דו האסט קיין עין הרע א גרויסע א גרויסע שטוב מיט קינדער, 18 קינדער, און דו וואוינסט אין א דירה וואס איז בעצם איין איין גרויסע צימער, איין שלאף צימער און איין צימער ווי מען עסט. אבער מען שלאפט אין ביידע. מען שלאפט אין ביידע, אמת, ווייל דאס דארף מען טון. איך בין געווען פאריגע וואך אין דיין אין דיין הויז מיט מיין רעבעצן, און זי האט געפרעגט פאר דיין טאכטער צו זי איז פרייליך אין די הויז, און דיין טאכטער האט געזאגט נישט פרייליך, גליקליך. נו, וואס מיינט דאס? אז ס'איז מער ווי פרייליך, ס'איז נאך בעסער ווי פרייליך. איך שטעל מיך פאר אז אסאך מענטשן, נישט איך שטעל מיך, איך ווייס זיכער, אסאך מענטשן, רוב מענטשן, 99% פון מענטשן, אפשר אפילו 100% פון מענטשן וואס האבן אזא גרויסע משפחה ווי דיר, וואלטן נישט געקענט זיין אין א אין א הויז אונטער זיבן אכט שטוב, יא, אונטער אונטער זיבן אכט שלאף צימערן וואלט מען זיכער נישט געקענט. וויאזוי מאכסטו עס? ניין, ווייל זיי זענען נישט געבוירן געווארן איין טאג 18. איך פארשטיי. איז אז מ'הייבט אן, ווען דו הייבסט אן, קענסט שוין, קענסט שוין ציען ווייטער. אבער, אבער. כ'רעד נישט אז ס'איז נישט געווען, אז ס'איז נישט געווען קיין שווערע טעג, ס'איז דא שווערע, דא שווערע וואכן, ס'איז דא תקופות וואס ס'איז שווערער. וויבאלד ס'איז נישט דא קיין פלאץ? יא, ס'איז. איין בית כסא, אמת? יא, דאס איז נאך פון די קלייניקייטן, ס'איז, אבער, כ'האב דיר געגעבן א דוגמא למשל, איך האב ברוך השם 11 זין מיט זיבן טעכטער. ווען איך האב 10 זין מיט אכט טעכטער, ווייס איך נישט צו וואלט איך געקענט וואוינען דא. וואס רעדסטו? יא, ס'איז די פלאץ, די פלאץ פון א נאכט נאכט נעמט אסאך מער פלאץ ווי א זון. די קליידער, יא א בחור האט א רעקל, א קאפטן א שטריימל, יעדע טאכטער דארף האבן פיר סארט קליידער, פיר סארט, איך זאג ס'איז דא כל מיני זאכן וואס מ'קען נישט. וואלסטו געדארפט move ן צו אנדערע דירה. דאס איך טראכט ס'איז געווען א נס אבער אבער למשל איך מיינע קינדער איך האלט אז ווען א מענטש כ'האב דא גערעדט פריער צו עס איז מסורת יא ווי ווי מ'געוואוינט זיך איין אזוי אזוי וואקסט מען ווען ער געוואוינט זיך איין יעדער איינער האט א צימער פאר זיך ווערט ער געוואקסן א עגאיסט ער האט זיך ליב איך זעה עס קומען דא איך ווייס ווי אזוי עס צו אפשטעלן ס'קומען כל מיני, ס'קומען בני ברק'ער, ס'קומען אמעריקאנער, ס'קומען לאנדאן, ס'קומען כל מיני מענטשן קוקן די דירה, ס'איז נישטא וואס צו זען. ס' bother ט דיך? זאגט ער, מיר ווען יענער האט הנאה bother ט מיר נישט. אדרבה, אז דו פרייסט זיך פריי זיך אויכעט. למשל ווען איך גיי אין גן החיות און כ'האב הנאה, האט יענער הנאה איך האב הנאה, אבער אבער יענער האט, אז איך האב, יענער האט גארנישט פון דעם, קענסט קוקן למשל ס'דא טעג קומען אן דרייסיג פערציג מיידלעך, כ'האב געזען, פאריגע וואך. מ'וואקט אריין און מ'וואקט ארויס. אן קלאפן, זיי קומען פשוט אזוי ווי ס'איז א מוזיעם. איז ווען יענער האט הנאה פון דעם ער זעט, ס'איז גארנישט. זיי האבן הנאה זיכער. ניין זיי ווייסן נישט וואס זיי זעען, ס'איז גארנישט. כ'האב געזאגט מיין טאכטער זאל זיי בעטן זאל לייגן א קוויטל. יא, מיר גייען אריין אזוי ווי אין א בית הקברות, מ'גייט אריין און מ'גייט ארויס, רב שמעון מ'לויפט אריבער, היינט קען מען דאך נישט שטיין, זאל זיי לייגן א קוויטל, זיי ווייסן נאך נישט ווי זיי קומען און ווי זיי גייען, דאס איז א חלק. וואס מיינט זיי ווייסן נישט? זיי קומען צו זען וויאזוי דו לעבסט, און זיי גייען אוועק. זיי זעען, ניין, מ'זעט, ווער ס'איז נישט געבוירן מיט דעם, קען עס נישט פארשטיין. יעצט איז דא איינציגע, כ'וועל דיר געבן א דוגמא, פון טויזנט, יא פון טויזנט מענטשן, אפשר איז דא צען מענטשן וואס כאפן עפעס. יעצט, מיט א חלק רעד איך וואס איז דא מיט דעם צו רעדן, אנדערע רעדסטו דאס און זיי מאכן ליצנות פון דיר, איך זאג א גרויס חלק וואס זענען איז, איך לאך זיך אויס, ס'איז מיר נישט, איך בין שוין אזוי, איך קען שוין די גאנצע זאך, איך בין געווען פאר אפאר וואכן צוריק געווען אין א פארפאלק, און געווען גערעדט, איך בין אנגעקומען געשטאנען אינדרויסן, זיי שטייען ביי מיר אין חצר, און איך הער ווי דער מאן זאגט פאר די רעבעצן זיינע, זעסט א לצים זיי זענען? דא האבן זיי א גרויסע דירה, איך האב דאך א דירה, וואוינט דארט נאך א שכנה מיינע, וואוינט אין די זעלבע חצר, האב דאך א שכן, שטייט ער דארט ביים טיר, און ער זאגט זעסט וואס א לצים זיי זענען? זיי ווייזן פאר די מענטשן די דירה, דא איז דא א גרויסע. דא האבן זיי א ריזיגע דירה, א שיינע דירה. דאס אזוי אזוי מאכט מען געלט. כ'האב אים גארנישט געזאגט, איז מיר האט עס אפילו נישט געטשעפעט ווייל איך קען, איך בין שוין אריבער די אלע זאכן, גיי עס אריבער אלע טאג. אבער מיין טאכטער זאגט מיר עפעס א טאג, אז מ'האט איר געפייניגט, איינער האט איר געזאגט, גיי ווייז מיר אייער דירה, אבי איז אייער הויז, אבי ס'איז דא? ניין. דאס איז נאר צו ווייזן פאר מענטשן וואוינט ערגעץ אנדערש. אדער א מענטש קומט מיר פרעגן, איר האט א טוילעט? נאר וואס? ווי וואשט איר די וועש? איר גייט ביים ים? אדער האט א טייך אין געגנט? איז מיינע קינדער ווערן מורא'דיג צו, זיי ווערן צובראכן פון דעם. וויאזוי טאקע וואשט מען די וועש? וואס איז א וואש מאשין וואס הייסט? וואס דא? אה, עס קען זיין וואס איז לעבן די טוילעט? יא. איך האב עס געזען, okay. זאג איך, נע, זאל מען זיך, און איר עסט נאר גראז, און איר, מיינע קינדער ווערן געטשעפעט פון דעם. איך פארשטיי זיי, א קינד. איך וואלט געטראכט אז אז ביז היינט זענען זיי שוין צוגעוואוינט. וואס? אפילו זיי. זיי האבן נישט אזוי נעם, דארף אריבער גיין אסאך, און נאכדעם נישט, ס'איז אסאך מאל און נאכדעם אסאך יארן. ס'איז נישט. פארשטיי, א קינד איז א קינד. זיי קומען דא, ניין זאג דיר, איך האב געוואלט מאכן, יענע וואך געוואלט מאכן א ריזן צעטל, אז די חיות זענען אוועק פון דא, נישטא וואס צו זען. פארשטייסט, איך וויל נישט מאכן פון איין זייט ווייל איך וויל נישט, ווייל איינער וואס וויל יא, ס'האלט מען נישט איינער האט הנאה. אבער מאך מיך נישט משוגע. די מאכסט נישט די קינדער משוגע. יא. okay. יא, איך זאג דיר, ס'איז גאר א, געקומען א קבוצה פון 12 בחורים עסן שבת אינדערפרי, האבן מיר געגעסן, זיך געזינגען, געוואלט דאס, געוואלט, מיר געזאגט, שוין, זיי האבן אפגעבענטשט, זיי גייען, אינמיטן זאגט איינער א רגע, איך גיי אים זאגן א שכוח, שרייט אים יענער, ער מאכט אויף דיר מיליאנען דארפסט נאך זאגן א שכוח? איך האב נישט געמאכט ווי, איך בין געווען אין קיך, כאילו איך האב נישט געזען. דאס טוט וויי. ניין, זאג איך דיר, מיר האט שוין אריבער. איך פארשטיי דיר נישט, אבער מיך וואלט עס וויי געטון. ס'איז שוין א דאס, אבער איך טראכט, ער גייט אין, ער גייט אין גראסערי, ער קויפט א ברויט, ער באצאלט, יא? זאגט ער שכוח, ריכטיג? יא. ער האט געקויפט ביי אים, פארוואס זאגט ער אים שכוח? ער מאכט דאך אויך מיליאנען ביי אים. בקיצור, כ'האב געהאט אסאך אזעלכע מעשות, כ'האב געטראכט פון די, סתם, וואס איז די, פון ווי קומט אזא זאך א מענטש זאל דיר זאגן אז אז דו האסט נאך א דירה, דאס איז נאר פאר ליצנות, ס'איז נאר פאר צו מאכן געלט און צו. א מענטש וואס ער וואס קען נישט שטיין ביי א זאך וואס ס'טוט אים, ער האלט אז אזוי דארף זיין און ער קען נישט זיין ביי דעם. הייבט ער אן מיט כל מיני מעשות. ער גיבט ארויס א וויש אפ. 100%. דאס איז א, ער קען נישט פארשטיין יענער איז פרומער פאר אים, ער קען נישט אז יענער זאל זיין בעסער פאר אים, ס'איז גאר א. יא בדרך כלל, איך זעה עס אסאך, דאס איז א גוטע point וואס דו ברענגסט ארויס, מענטשן קענען פארטראגן כל מיני שטותים וואס איינער וואס איינער וואס איז ווייניגער פרום ווי אים, דאס קען ער אלעס פארטראגן, אבער יענער וואס איז א קנאי, דאס טאר מען נישט, דאס איז שוין א, יא, ס'איז גאר א דאס זע איך אסאך, ס'איז אמת. ס'איז גאר א שווערע זאך. איך זע איך גיי אין גאס, גייט אריבער דארטן א ווייבל מיט א מיט א שאל, ווייסט אויפן גאנצן פנים פארדעקט, יענער שטייט דא א בחור, גיט ער א שפיי. פרעג איך יענעם, ווען זי גייט אן קליידער וואלסטו אויך געשפיגן? זאגט ער מיר ניין. זאג איך אים, זעסטו, פארוואס שפייסטו אויף איר? וואס האט זי דיר געמאכט? זי האט דיר עפעס געטון? נאר וואס, ס'איז מחייב, דאס איז וואס ס'פייניגט אים. דו האלסט טאקע אז די שלום איז א גוטע זאך? נע, איך האלט נישט אז ס'איז גוט, אבער נישט יעדע גוטע זאך דארף זיך, זיי רעדן זיך איין, זיי מאכן זיך ווייל ס'איז גוט, זיי האלטן אז ס'איז גוט. ס'איז א שאלה פון צניעות, ווייל ס'איז, ס'מאכט זיכער אז מענטשן זאלן קוקן. נע, אבער ס'איז נישטא וואס צו זען. איך פארשטיי, אבער אבער ס'איז נישט. יא, אבער אבער זיי שפייען אויף דעם. זאג איך דיר, דאס איז זיכער נישט שיין. יא, זאג איך דיר, די מענטשן קענען נישט. ס'גייט נאר איין וועג. יא, ס'איז גאר א שווערע זאך, דערפאר זאג איך דיר, די דור איז היינט אזוי, ס'גייט צוזאמען, מ'טוט נישט קיין מצוות, זאג אפילו, ואהבת לרעך כמוך, ס'איז אזא גרינגע מצוה, ס'איז נישט, ס'ארבעט נישט. ס'ארבעט נישט? מענטשן מאכן עס נישט. מ'לעבט, מ'לעבט נישט אין דעם, מ'לעבט נישט אין קיין מצוות, נו דאס איז דער בראך, ס'איז א חורבן עולם. איך שלאג זיך מיט מיר אליין יעדן מאל, איך האב מורא'דיגע נסיונות, יעדן מאל אנדערע זאכן, ס'איז נישט אזוי. וועלכע מין נסיונות? כאילו דו רעדסט זיך איין אז דו מאכסט און דו פייפסט און דו, כ'גיב א דוגמא, ס'איז געקומען ביי מיר, כ'האב שוין מסתם געזען דערציילט מסתם, ס'איז געקומען סוכות האב איך געהאט גיב איך סאלאמאן מיט רייז, יא, ביינאכט, די לעצטע יאר האב איך אויפגעהערט ווייל ס'איז א זאך וואס גייט אזא, קומט איינער עסן, קלינגט ער אריין זיינע חברים, מען קומט פון רמות פון בית וגן, ס'איז שוין, ס'איז נישט וואס איינער איז דא ער דארף, ער איז הונגעריג, איז דעם האב איך געמאכט א, געמאכט א גרויסע טשולנט, בקיצור, קומט איינער וויל א סאלאמאן, כ'האב אים געגעבן, ער וויל א צווייטע, כ'האב אים געגעבן, א דריטע, ער וויל א פערדע, ביי די פערדע סאלאמאן, בין איך אים אריינגעלייגט אין טעלער, האב איך געטראכט, ער בעט מיר א פינפטע וועל איך אים נישט געבן, אזוי האב איך געטראכט. וואס זאל איך דיר זאגן, כ'האב אים געברענגט די פערדע סאלאמאן, ער האט געגעסן האלב, ער האט נישט אויפגעגעסן. שוין, נו האט ער געוואלט אויף. וואס האב איך געזען פון דא? דער מענטש האט מיר געוויזן, ביסט אזא גארנישט. ביסט א דרעק, ווילסט אים נישט געבן, זאל ער נישט עסן, א גוטן טאג. דו רעדסט זיך איין ס'איז דיינע, דו גיבסט אים, גיבסט אים נישט, גיבסט אים יא, דו געוויזן דו ביסט גארנישט ווערד. פארשטייסט? סא, איך געדענק נישט וואס ס'איז געווען, עפעס איינער א בעל תשובה אזא אמעריקאנער, ווייט אמעריקע ערגעץ, קומט אויך כמעט אסאך שבתים עסן, הייבט אן צו פרעגן ווי אזוי גיבט מען עסן פאר מענטשן מיט דאס, זאג איך אים הייב אן צו געבן וועסטו זען. אז דאס גיב מיין מוזט שוין געבן ס'גייט א גאנג. ווי אזוי איך האב דערציילט. לכאורה פרעגט ער פון געלט, ניין? וויאזוי צאלסטו עס אויס? ניין ניין, ווי אזוי גיבט מען די. אה די שירות. יא די ארט ווי אזוי. יא. איז זאגט ער שוין דערצייל איך אים די מעשה'לע אז ס'איז גארנישט ער האט נישט געכאפט זאגט אים אה השם שמע את תפילתך אז דער אייבערשטער האט געהערט מיין תפילה, איך האב נישט געוואלט געבן האט ער נישט געגעסן. אהא. בקיצור איז געווען דארטן א אמעריקאנער בחור, אזוי איך אים זיי מסביר אויף ענגליש, ער כאפט נישט, ער קען נישט אזוי, נו. שוין בקיצור האט ער מסביר געווען אז ס'איז נישט ווייל, ס'איז פונקט פארקערט, נישט ווייל אייבערשטער הערט די תפילה אז איך וויל אים, כאילו אייבערשטער הערט מיין תפילה אז איך האב נישט, איך קען אים נישט געבן. זאג איך נע, האסט אים נישט געוואלט געבן, ס'איז געווען א שלעכטער, אבער איך בין טאקע א שלעכטער, איך בין נישט געווען שלעכט, איך דארף עס טאקע נישט האבן. אה, ס'איז דא נאכאנאנד, ס'קומען אזעלכע ווי יא געבן נישט געבן, ס'איז נישט אזוי פשוט, ס'איז א שווערע מלחמה אלע וואך, כל מיני. דו האסט, וויפיל מענטשן קומען עסן ביי דיר שבת? היינט, עסן די סעודה ביינאכט צווישן אכציג און הונדערט, בייטאג בערך 250 ביז 300. 250 ביז 300? ס'איז אסאך שעות, ס'איז פון 10 אינדערפרי ביז זיבן ביינאכט. און וויאזוי צאלסטו עס אויס? ווייל איך ארבעט, איך ארבעט, מיינע קינדער ארבעטן, אלע ארבעטן פאר דעם, איך האב חובות, ס'איז קאטשי זאך, איך טראכט, מיט דעם אליין האב איך אויך א דאס, וויפיל דארף מען יא, יעדן וואך האב איך א מלחמה, יא, מאכן נאך דריי קילא סאלאט וואס איז נישט, וועט נישט זיין, יא, דען איך ווייס נישט, ס'איז א שווערע מלחמה מיט זיך, הייבסט אן צו טראכטן, נו ווען איך וויל א ציגארעט וואלט איך געקויפט אדער נישט, איך וואלט געטראכט צו איך האב געלט צו איך האב נישט, וואלט איך נישט געטראכט, איך וואלט געטראכט ס'איז פאר יענעם, אדער דער וואס גיט דיר גיט דאך פאר, ס'איז די זעלבע זאך, ס'איז דאך א פשט'לעס, נאר דו האסט זיך ליב, יענעם האסטו פיינט. ס'איז א גאנצן צייט, ס'איז נישט קיין פשוטע זאך. דו האסט אמאל מורא פון די מענטשן וואס קומען אריין אין דיין שטוב? דא אזוי סאך מענטשן וואס קומען אריין, זיכער זענען דא מענטשן וואס לפי זייערע מעשים וואלסטו זיי נישט געוואלט האבן אין דיין שטוב. אוודאי, איך האב פחדים נוראים, אסאך, ס'איז דא אסאך וואכן איך טרייסל, דא וואכן וואס איך ווער ממש קראנק פון דעם, איך אלע פרייטאג גיב איך צדקה, איך זאג א תפילה אז ער זאל אריבערגיין די שבת בשלום. אבער אבער למעשה אויב האסטו פחדים, דיין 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 טיר האט נישט קיין שלאס, ס'קען זיך אפילו נישט פארמאכן, אויב ווען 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 ס'דא אפילו א מענטש וואס דו וואלסט נישט געוואלט אריינלאזן, וואלסטו אים געוואלט ארויסווארפן, די טיר איז אפן. יא אבער נע אבער אבער האב דאך לעצטענס האב איך דאך געמאכט א מ'עסט נישט אין שטוב נאר אין חצר, איך האב געבויט דעם אוהל. פארוואס? ווייל סיי איך האב נישט קיין פלאץ היינט ס'קומען די אלע קינדער און איינקלעך קומען עסן פרייטאג צו נאכט, איך האב נישט קיין פלאץ צו, ס'איז נישט קיין מציאות. איז די קינדער און איינקלעך זענען אינעווייניג? יא, און די מענטשן אינדרויסן. און נאכדעם מיינער האט געזאגט למשל זאל מאכן א קראן א קראן וואסער אינדרויסן, מאכן נאך א קראן. זיך, איך רעד זיך איין די קראן דאס איז מיין שמירה, אזוי זיך יעדער איינער וואס וואשט זיך. קוק איך וועמען צו לייגן, אוי ס'איז זיכער ווען זיי קומען אריין אין די הויז, יא, דו קענסט זען ווער איז דארט. ווער איז דאס, קען איך בערך האלטן קאנטראל, אוי, השתדלות אזא. חוץ פון די ביטחון פון די safety פון דיין משפחה, האסט אמאל מורא פון די סכנות, די רוחניות'דיגע סכנות וואס ס'קען מענטשן אריינברענגען ביי דיר אין שטוב? יא, דאס גיב איך, אויף דעם שטיי איך א גאנצן צייט. איך קען דאך לאזן אלעס, איך קען זיצן אין שטוב, ס'קען אלעס פארן אליין, איך קען לייגן, קען לייגן אויפן טיש סאלאמאן, אזוי גיב איך יעדן איינעם. דו האלטסט אן אויג? יא, איך גיב יעדן איינעם עקסטער, ס'איז נישטא קיין, ס'ליגט נישט אויפן טיש. פארשטיי. איך גיב יעדן איינעם עקסטער, אלץ צו קאנטראל פאר יעדן איינעם, יעדער איינער האט מורא, איך ווייס אסאך מאל זעה איך מענטשן לויפן אוועק. זיי האבן מורא פון דיר? זיכער. וואס פארא מענטשן לויפן אוועק פון דיר? איך ווייס נישט וואס ער האט מורא. ער ווייסט? יא, איך דארף נישט וויסן, אבער זיי אסאך מאל. אינטערסאנט. אלע דיינע קינדער זענען גייען אין דיין וועגן? יא, ברוך השם. זין, טעכטער, אלע? יא. איז איינער האט מיר, איינער האט געזאגט עפעס פאר אפאר חדשים צוריק האט איינער געזאגט פאר א. כ'האב שוין געבעטן עפעס, זאגט ער, וואס מיין טאטע וועט מאכן מצוות אויף מיין חשבון? איך האלט אים נישט ביים העלפן. דאס האט דיין זון געזאגט? יא, פאר, נישט פאר מיר, ער זאגט פאר אן אנדער זון. okay. נו וואס טוט מען? קום נענטער, איך האב מורא אז מ'גייט דיך נישט הערן. וואס טוט מען אויף אזא מצב? וואס האסטו געטון? כ'ווייס, איך האב נישט, איך בין געווען אין א דאס, די ערשטע זאך האב איך, האב איך אויפגעהערט צו בעטן. כ'האב אויפגעהערט צו בעטן צופיל זאכן. און נאכדעם. ווי אלט איז דער זון? ער איז א גרויסער. okay. און נאכדעם האב איך, האב איך אנגעהויבן צו לערנען אין שטוב נאכאמאל וועגן חסד, ווייסט כל מיני ספרים, ווייסט, לעצטנס געווארן חשוב'ער. אויך איך בעט אים נישט צופיל, אבער. אויב וואלסטו חס ושלום געהאט א קינד וואס וואלט אפגעלאזט די אידישע דרך, וואלסטו אים אריינגעלאזט אין שטוב? ס'ווענדט זיך וואס פאר א מצב, צו ס'האט מקיים, צו ער איז קיילה, צו ס'האט מקיים געמאכט די אנדערע קינדער, צו. ס'ווענדט זיך יעדע זאך אווי ער שטייט. פארשטיי, אבער דו, חוץ פון, חוץ פון זיין, דו ביסט נישט קיין קיין פאליציי, דו ביסט א טאטע, דיין דיין ווייב איז א מאמע. א קינד וואס איז אפילו נישט, וואס האלט נישט ביים היטן שומר, א קינד וואס האלט נישט ביים זיין א שומר תורה ומצוות, אפילו אזא קינד דארף האבן א טאטע, דארף האבן א מאמע. ווען דו וואלסט ווען זיי ארויסגעווארפן וואלטן זיי נישט געשפירט אז זיי האבן נישט קיין טאטע און מאמע? נו, וואלט עס צוריק געקומען מיינסטו? איך ווייס נישט, איך מיין צו זאגן אז אפילו אויב די קינד איז נישט מקיים תורה ומצוות, דו האלטסט נישט אז די קינד דארף האבן די די אהבה, די די דרך, די הדרכה פון א טאטע? ער דארף, אבער ס'איז, איך האלט אבער פארקערט, די שאלה וואס דו פרעגסט, אז צו טאמער פרעגן מיר אלע, אלע אלע פרעגן מיר די שאלה. okay, דאס האב איך נישט געוואוסט. אבער הונדערטער הונדערטער קבוצות, אלע האבן די שאלה. און טאמער איז איינער אזא און טאמער איז איינער אזא, זאג איך זיי, אז ווען א קינד איז גוט אין שטוב, איז נישטא אזא זאך א קינד לויפט אוועק, ס'איז נישטא אזא מציאות. ווען ס'איז גוט אין שטוב בלייבן זיי. יא, ס'איז נישטא א מציאות אז א קינד לויפט אוועק. זי האט למשל מיין זון האט געזאגט אז אז איך זאל נישט מאכן קיין מצוות איז זיין חשבון. א אנדער טאטע קען זיין איך ווייס וואלט אים בכח וואלט אים מחייב געווען. איז דא כל מיני דוגמאות אזעלכע. איז די תוצאה וואלט געווען דאס איז די תוצאה ער וואלט נישט אהיים געקומען אזוי ווילסט נישט דארף נישט. פארשטייסט? דאס איז מער א, דו האסט געזאגט און ער וויל אנדערש. איך רעד דא פון א מצב וואס וואס איז. איך האלט אז ס'קען נישט זיין אזא מצב, דאס איז וואס איך האלט. נאר איך זאג אז איך וואלט געהאט קשר מיט אים, כל עוד ער וואלט מיר נישט קאליע געמאכט אין שטוב, אין שטוב וואלט ער געקומען למשל שבת וואלט ער, אין שטוב וואלט ער וואלט ער געהיט שבת, וואלט מיר וויי געטון אבער מ'האט נישט קיין ברירה. ס'איז נעכטען נאכט געזעצן דא אין די בענקל א איד וואס ער איז זייער שטארק עוסק אין פרובירן צו העלפן משפחות וואס זענען ארויסגעפאלן קינדער געגאנגען לתרבות רעה. וואס טראכסטו איז די וויכסטיגסטע זאך וואס א וואס עלטערן מוזן וויסן כדי צו פרובירן מאכן די ריכטיגע השתדלות אז זייערע קינדער זאלן זאלן זיין ערליך? די ערשטע זאך זיי דארפן זיין אליין ערליך, די עלטערן. גוט גוט. און אזוי האב איך דיר געזאגט פריער, מען קען נישט פאדערן פון א קינד א זאך וואס דו האלטסט נישט ביי דעם. האלטסט נישט ביים לערנען, דו לערנסט נישט, זאג נישט דיין קינד זאל לערנען. האלטסט נישט ביים דאווענען, זאג נישט דיין קינד זאל דאווענען. נעם אים אין שול, דו פארברענגסט במילא, לאז אים פארברענגען. זיי נישט, זיי נישט קיין אויבער חכם. און און נאכדעם נישט נישט דריקן, נישט ווייל נישט דריקן ווייל ס'איז געווארן אזא וועלט אז מ'דארף א. אויף א זאך וואס איז אידישקייט זאלסטו זיך קריגן מיט אים, אבער דא א דוגמא למשל ווען מיין קינד גייט ארויף אויף די, ווי רופסטו דאס? די couch? יא, מאך אים גארנישט, ער נעמט א pen ער קאטשקעט אויף די ווענט מיט א pen, ער ענדיגט, איך וויל וואש איך עס אפ, אז נישט בלייבט עס אויף צוויי וואכן, ווען איך וועל אים שרייען אויף דעם, קאטשקע נישט, אזוי מאך נישט שמוציג דאס מאך נישט דאס, און שפעטער גייט ער ער גנב'עט ערגעץ, זיכער מאך עס נישט, עס איז אלעס די זעלבע זאך, ווען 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 דו זאגסט דעם ניין ביי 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 די אידישע זאכן, ביי אידישקייט, איז דאס בלייבט. איז דא אזא א קינד וויל א צוקערל? ניין. פארוואס ניין? איך זאג דיר, איך קען זיין איך בין משוגע, איך זאג דיר, מיינע קינדער שלעפן א גאנצע צייט, דער נעמט א צוקערל, גיט א כאפ אריין, דער נעמט א דאס, קיינמאל נישט געזאגט ניין, איך זאג אים מאך א ברכה. קודם האב איך אים געכאפט אז ער האט גע'גנב'עט, יא. דו ווייסט אז דו ווייסט. יא, עס ארט מיר נישט, איך האב אים געלאזט, אבער איך לערן אויס ער מאכט א ברכה. די רגע וואס זאגסט יעדע זאך ניין ניין ניין, איז א ווי זאל ער דיר פאלגן? ווען דו זאגסט קיין זאגסט קיינמאל נישט ניין, ס'קומט א זאך וואס איז קעגן די תורה, זאגסטו ניין, דעמאלטס כאפט ער. געזעצן ביי מיר עפעס א נאכט צוויי בחורים, סתם אינמיטן וואך, צוויי אפגעפארענע, קומען פון גוטע שטובער, באמת גוטע שטובער. כ'ווייס נישט וואס איז געווען, כ'האב עס געמאכט זאגט מיין אינגל אזוי, אה, ס'איז א קלייניקייט, נישט געווען קיין. ער איז וויינער זאגט פארן אנדערן, ווען איך. ווען מיין טאטע וואלט געווען, ווען איך וואלט אויפגעוואקסן דא, וואלט איך נישט, יא, וואלט איך נישט געווען וואס ער. זאגט מיר דער צווייטער, איך אויך, ווען איך וואלט געוואקסן דא וואלט איך נישט געווען ער. פרעג איך אים, זאג מיר, וואס הייסט ווען דו וואקסט אויף דא? זאגט ער, ווען מיין טאטע איז א גוטער אזוי ווי דיר, וואלט איך, זאג איך אים, זאג איך אים, דיין טאטע איז נאך בעסער פון מיר. זאגט ער מיר, ניין, בעסער, בקיצור זיין טאטע האט אים, האט ער געזאגט למשל אויף קרישמע, ער האט אים געמאכט מיט מיט א נאדל. ס'איז כל מיני אזעלכע זאכן. מ'טאר נישט רעדן קיין ווארט אידישקייט, קיין ווארט נייעס אין שטוב, נאר תורה נאר תורה. ער האט אים געדריקט אין אלע עדות, פארשטייסט? יא. ס'איז נישט קיין עוולה אז מ'רעדט אמאל, מ'דארף וויסן ווי איין ווי אויס, אבער ער איז א פרומער, נעבעך יענער איז א גוי אינגאנצן. על פי רוב פאסירט עס ביי די קינדער פון בעלי תשובות, דארטן איז עס געפערליך. די טאטע שפירט אז ער מוז. ער מיינט א גאנצע צייט ער דארף זיין יענער און ער מיינט אז דאס איז די זאך ווייל ער האט געלערנט הלכה, און דעמאלטס פארלירן זיי אלעס. און דו קענסט אים אפילו נישט מסביר זיין ווייל ביסט אים מסביר אני למדתי היום במשנה ברורה. יא. זאג מיר וואס א ברכה מאכט מען אויף שניצל? שניצל? יא. איך וואלט געטראכט אז מ'מאכט א שהכל. פארוואס שהכל? ס'איז דאך דא א ארום איז א מזונות. דו מאכסט א מזונות? דו עסט נישט קיין שניצל. איז זאג איך, אין הלכה דארף מען מאכן מזונות. דאס איז די, דאס איז נישט די עיקר. אפילו ס'איז נישט די עיקר. אין הלכה מאכט מען אויף דעם א מזונות. okay, אינטערעסאנט. אבער אלע מאכן א שהכל. די ביי אונז. ווייל למעשה מ'מאכט עס נאר פאר שיינקייט. ניין, ס'געט צו א crispy. יא, אבער כ'ווייס נישט אויב די אמעריקאנער דארפן מאכן א מזונות טאקע. אבער אין א, איז אלע בעלי תשובות מאכן מזונות. ער זעט די מאכן א שהכל, ער וויל דיר הרג'נען. אני למדתי היום במשנה ברורה, און ער קריגט זיך מיט דיר. און זאג אים איך ווייס, מיין טאטע האט זיך אזוי געפירט. מי זה אבא שלך? מה אבא שלך? פארשטייט קענסט עפעס מאכן? און זאג גראדע די צוויי בחורים זענען געווען פון גוטע עלטערן, פון אבער זאג דיר ס'קען פאסירן אסאך מאל סתם, ס'איז דא דא שטייט אז אסאך מאל זאגט דיר פאלט אריין א ערב רב אמאל, פארוואס פארווען, ס'איז דא כל מיני סיבות מן השמים, אבער בדרך כלל מיט די די עלטערן זענען צו, און נאכדעם רוב רוב מענטשן רוב דור היינט, מ'לעבט פאר יענעם, קיינער לעבט נישט פאר זיך. אוודאי נישט פארן אייבערשטן, ער לעבט נאר פאר יענעם. דאס איז איין זאך וואס איך קען דיר זאגן קלאר, דו האסט, איין זאך וואס דו האסט בעסער ווי אלע אנדערע, דו לעבסט פאר זיך. דו זוכסט נישט אז יענער זאל דיך ליב האבן, יענער זאל דיך פארשטיין, דו, דאס, דאס האסטו זיכער. ס'איז א שיינע זאך. איך טראכט אפשר פאר דעם טאקע זענען אסאך מענטשן ווילן הערן וואס דו האסט צו זאגן, ווייל דו ביסט, דו ביסט א unique מענטש, ביסט ביסט נישט נישט ווי אלע אנדערע. אבער זיי וויל זיי ווילן נישט זיי זאג איך דיר זיי מען שעמט זיך א גאנצע טאג לעבט מען פאר יענעם ווען ווען מען לעבט ווען מען לעבט נישט פאר יענעם איז דער גאנצע לעבן אסאך גרינגער, גאנצע טאג טראכט מען וואס יענער וועט זאגן ער דארף זיך אנטון שיין ווייל יענער קוק נישט ווער וועט קוקן לאז דו ביסט באלעבאס אויף די וועלט בשבילי נברא עולם יענער קען לאכן דו לאכסט פון לאז אים אפ. לאך נישט פון אים ווייל די ווייל מ'טאר נישט לאכן פון יענעם, אבער רעכן אים נישט, ווילסט אים העלפן העלף אים, דאס איז דאס, אבער נישט גאנץ טאג לעבט מען אין זיך, מען טראכט נאר פון יענער, וואס וועט ער זאגן וואס וועט ער מאכן, און ווייסטו דאס איז זאג איך אז מען וואוינט יעדער איינער אין א צימער, מען ווערט א עגאיסט, און מען גייט ארויס אין צימער, מען וועט אים דערזען איז ארויסגעגאנגען ער מיינט אזוי. א פראבלעם. וואלסט אמאל געטוישט ווי דו וואוינסט? נע, היינט שוין נישט. ווען יא? נע, איך האב געהאט אפאר יאר צוריק, איך האב געהאט ריזיגע חובות, ס'איז געווען, געוואלט פארקויפן די דירה, ס'איז געווען ניסים איך האב עס נישט געמאכט, איך טראכט צו גיין אין צפת, אבער שוין דא א מעשה 12 יאר, 15 יאר, אבער היינט איך האב עס נישט פארבייטן. וואלסט קיינמאל נישט געטראכט פון נעמען א גרעסערע דירה? נע. וואס איך האב פון דעם? ס'איז שווערער צו ריין מאכן, שווערער צו עסן, אלעס. ס'איז נישטא די דער צוזאמען. זע אמאל ווי ס'קוקט אויס אין איך זאג עס ביי די, היינט איז דא די smartphone ים מיט דאס, זיצן דא דרייסיג אידן, יעדער איינער זיצט אזוי, קיינער רעדט נישט מיטן צווייטן. כ'האב איינע פון די זאכן ביי מיר אין שטוב אז ס'האט נישט קיין קליטה, no service. איז אז איך ברענג א, ס'קומט א קבוצה, איז די רעדסט מיט זיי כאטשיג אפאר מינוט קען זיי הערן ווייל זיי האבן נישט די יא. ווען מען וואוינט אליין יעדער איינער פאר זיך טראכט נישט פון יענעם קיין איין רגע ס'איז גאר שווער. איך בין געווען היינט נאכט אין דיין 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 שטוב נאך געווען כמעט איינס אזייגער און ס'זיצן דארט קינדער און זיי שפילן, ס'איז נישט דא אזא זאך ביי ענק bed time, א צייט ווען מ'גייט שלאפן? נע, קענסט נישט מאכן קיין צייט ווען דו איך קענסט נישט מאכן קיין צייט ווען ווען דו האלטסט נישט ביי דעם. ניין, ס'איז נישט דא קיין שום זאך וואס דו קענסט נישט זאגן פאר דיין קינד, הער מיך אויס, דאס איז פאר טאטעס און מאמעס, און דאס איז פאר קינדער. יא, זאג איך, ער דארף אריין לייגן, איך הייב אן צו לייגן צען אזייגער, ער לייגט זיך 11, ער ווייסט, איך זאג אים דו דארפסט אויפשטיין מארגן, כ'דארף אראפנעמען פון בעט, זאג איך דיר, איז שלאפן אביסל ווייניגער אפשר, אבער שלאפן זיי מיטאג, נאכמיטאג אביסל. זיי גייען אין חדר? יא, זאג איך, איך וועק זיי אויף צום חדר. די חילוק ווען זיי זענען געגאנגען שלאפן? יא. ווי אלט איז דיין יונגסטע קינד? זיבן. זיבן. אוי דאס איז די קינד וואס וואס פאר דעם האט מען דיך ארויסגעלאזט פון תפיסה? ניין, דאס איז די עלטערע, אכט. אכט. איז קענסט רעדן אביסל פון די צייט אין תפיסה? וואס? נאר סתם אזוי, וואס ווי אזוי איז א וואס איז א תפיסה אין מדינת ישראל? ס'איז א ערנסטע זאך? עס ווענדט זיך פאר וועמען. טאמער איינער זיצט אויף א זאך וואס ער האט ער האט געמאכט א עוולה, ער האט גע'גנב'עט, ער האט עפעס געמאכט, איז פשוט דאס אז ער קען נישט ארויסגיין פון די פון די ד' אמות, טוט אים וויי א גאנצן צייט. פארוואס בין איך דא? כ'האב גע'גנב'עט. א גאנצן טאג, פארוואס בין איך דא? און ער ווערט פארביטערט. און די מענטשן ארום נאך די זעלבע. ווערן פארביטערט, פארוואס בין איך דא? אבער איינער זיצט סתם אלס פאר אידישקייט, דו קענסט אפזיצן, ס'איז בכלל נישט קיין שווערע זאך. איך האלט אז ס'איז א גן עדן דארטן. וואס עפעס? מ'האט זיך געלערנט דארטן א גאנצן טאג. עסן איז דא, טרינקען איז דא, האסט נישט קיין שום דאגות, גארנישט גייט דיר נישט אן, ווער צאלט אויס דיין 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 משפחה דיין אלעס וואס דו דארפסט פאר די פאר די פאר די משפחה? אה, דאס איז שוין נאך א פראבלעם, איך האב געהאט א נס אז די ארבעט איך האב געארבעט האט מיר. ווייטער געצאלט. יא. אבער עס איז דיר נישט געווען שווער צו ווערן צו זיין אוועק פון דיין ווייב אוועק פון דיינע קינדער אייניקלעך? ניין? ניין. דו טראכסט אויב איינער פון דיין דיין משפחה גייט הערן די זאך וואלט וואלט עס זיי נישט וויי געטון אז ס'באדערט דיך נישט אז דו ביסט ווייט פון זיי? איך האף אז נישט, ווען נישט נע איך מיין אז נישט. זיי האט עס וויי געטון אפשר, זיי נאך געווען קליין אסאך קינדער. יא. אבער אויך איך ווייס אויך מסתם געמיינט אז א תפיסה איז ווי מען שטעלט עס אויס ביי משה לייב סאסובער מען האט אריין געווארפן דער גוי האט אריין געווארפן אין א בור, ס'איז נישט, איך זאג נישט, איך מיר איז אלץ געווען גוט חוץ די לעצטע פאר טעג וואס מען האט זיך געקריגט די אסירים צווישן זיך, דאס האט מיר אוועק געלייגט, איך האב נישט געקענט זען ווי מען קריגט זיך. ביידע האט ער גארנישט און ביידע קריגט ער זיך דערפאר האב איך געוואלט ארויסגיין פון דארטן אבער אזוי פעלט נישט גארנישט דארטן אפשר אביסל שווערע תפיסות וואס מען פארמאכט די האלבע שעה פריער. מקווה האסטו געהאט? נע, בסדר, מקווה. דו גייסט דאך יעדן טאג, ניין? יא, איך גיי כמעט יעדן טאג, אבער בסדר, דו ביסט אין מקווה, ביסט אין א, ביסט אין מקווה, אין נהר דינר דארפסט נישט קיין מקווה, דארט, ס'איז א העכערע בחינה א תפיסה, ס'איז נישט קיין פשוטע זאך. וואס עפעס? אוודאי, ס'איז העכערע זאכן. ווייל צדיקים זענען געגאנגען אדער אדער ס'איז דא נאך? ניין, ווייל ס'איז א מציאות, זיצן דארט מענטשן, נישט קיין נפקא מינה אויף וואס ער זיצט, די מענטשן זענען אפגעהאקט, זיי האבן גארנישט מיט די צובראכענע מענטשן זענען די שברי לב, די אמת'ע נשברי לב, איך זאג דיר ס'איז ממש צוקנאקטע מענטשן דארט, דער מענטש ווערט צובראכן, זאג דיר איך, איך האב געדאכט, איך געדענק איך האב געזינגען דארט עפעס א, המצב משתפר מרגע לרגע, איינער פרעגט מיין שווער, געווען איינער דארטן, ער האט מיר יעדע פינף מינוט געקומען פרעגן, מה נשמע זיך המצב משתפר מרגע לרגע. ס'ווערט בעסער און בעסער יעדע מינוט. יא, און יעדן טאג. איז געווען נארמאל? געווען זעט אויס א קראנקע מענטש. ניין ניין, יענער איז א נארמאלער. וואס פרעגט ער יעדע פינף מינוט? ווייל איך גלייב נישט אזא זאך, ווי קענסטו זאגן אזא זאך, דו זיצט דא און דו, איך פרעג דיך. אה, ער האט דיך געוואלט כאפן אין א מינוט ווען דו גייסט עס נישט זאגן. יא, און ער האט געטראכט אויף מארגן, און ביים סוף, ס'איז געווען אזוי דריי טעג וואס מ'האט דאס. און ער האט זיך, און ער האט געלאכט, ווי קען, און ביים סוף, דריי טעג נאכדעם בין איך ארויסגעגאנגען. און ווי אזוי ביסטו ארויסגעגאנגען? יא, איך האב געקראגן א, געקראגן א חנינה פון נשיא. די pardon. האט ער, האט ער מיר געזאגט, עכשיו אני, עכשיו אני מבין אותך. כאילו, ווי לאנג האסטו געהאט, ווי לאנג איז געווען די, אפיציעל ווי לאנג איז געווען די. פיר וואכן האט מען געדארפט אראפנעמען די מעשה. ווען מען האט דיך געגעבן די, ווען מען האט דיך גע'משפט, ווי לאנג איז געווען די. יא, פינף חדשים. פינף חדשים, ווי לאנג ביסטו געווען צום סוף? פופציג טעג. פופציג טעג איז כמעט צוויי חדשים. יא. איך וואלט געדארפט זיצן לאמיר זאגן דריי א האלב. ווייל די, ווייל טאמער מען גיט ער גייט אראפ א שליש. איך האב געהערט אין דעם ערשטן טאג, דעם צווייטן טאג וואס מ'איז געזעצן, איז געקומען צו מיר א, איז געקומען צו מיר איינער דארטן, און ער זאגט מיר, איך מיין אז איך קען דיר פון ערגעץ. איך האב געקענט זען ביסט געווען אין טעלעוויזיע? זאג איך אים יא. זאגט ער איך האב דיר געזען דארטן. ווי געזאגט מוזטו דערציילן אז ער אז ער האט זיך געקריגט עפעס מיט די רעבעצן, זיין ווייב מאכט אים צרות. האט נאר איינגעלייגט דא, בין געווען שטארק צוקנאקט מיט דאס. זאג איך אים, און וואס מיט דיינע קינדער? זאגט ער, זיי רעדן אויך נישט מיט אים, קיינער רעדט נישט מיט אים מיט דאס. זאג איך אים, נו, און וואס פעלט דיר? דו זיצט דא האסט עסן, האסט טרינקען, דו זיצט אין די א גאנצן טאג, וואס פעלט דיר? גן עדן אויף די וועלט. אזוי האב איך אים געזאגט. ער איז געקומען אויף מארגן, ער זאגט מיר, האסט מיר איבערגעדרייט מיין גאנצן מח. ער זאגט מיר זיך טויזנט פראצענט גערעכט. ווען איך האב מיינע קינדער, כ'האב, קענסט טראכטן, האסט דאך ממילא נישט, די קינדער רעדן דאך נישט מיט דיר, זיי ווילן נישט רעדן מיט דיר, די ווייב רעדט, געענדיגט די, אויף וואס וויינסטו יעצט? איך זאג ס'איז אנדערש, ס'איז אנדערש, שאלה ווי מ'טראכט. לאמיר נעמען נאך איין שנעלע break צו מודיע זיין פאר די עולם אז אויב דער וואס האט נישט קיין אינטערנעט access וויל הערן די episodes קען מען רופן די hotline, די טיף טיף number, די phone number איז, six zero five four seven seven one eight eight eight, that's six zero five four seven seven one eight eight eight, אויב וויל איינער follow ען מיין status send me a message, די phone number איז nine two nine seven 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 five four two five, that's nine two nine seven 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 five four two five, let's get right back to the episode. דו האלטסט עס האט דיך געהאלפן ווערן א בעסערע מענטש? נישט אלס די שטראף וואס זיי האבן דיך געגעבן. אזוי שלעכט בין איך געווען אמאל? ניין, חס ושלום, איך פרעג, האט אמונה בטחון אדער עס האט דיך געברענגט נענטער צו די אייבערשטער? ווייס אפשר, איך ווייס נישט, איך האב נישט, למשל די הכנסת אורחים איז נישט געווען אזוי גרויס פאר דעם. ביי דיר? יא, כ'האב נישט געהאט, ס'איז נישט געווען, ס'איז געווען נאכן עסן פלעגן קומען, דאס איז געווען, יא געווען אפאר הונדערט מענטשן נאכן עסן, אבער די סעודות איז נישט געווען נאר נאך די תפיסה, די גרויסע סעודות. וואס האט זיך געטוישט אז מער מענטשן האבן אנגעהויבן צו קומען? ניין, ווייל זינט דעמאלטס, ס'האט זיך אנגעהויבן אזוי פלעגן עסן ביי מיר צוויי דריי בחורים, יארן, אלטע בחורים, שוין חתונה געהאט ברוך השם, און פלעגט אריינקומען אמאל איינער אויפגעשטאנען צוועלף ביינאכט, דריי אזייגער, איז מען געקומען עסן, אבער ווען פלעגט מען פרעגן צו איך נעם געסט אויף עסן האב איך געזאגט אז נישט, כ'האב געגעסן מיט משפחה און נישט מיר, ס'איז מיר געווען גענוג נאכן עסן די פינף שעה וואס מען קייט פאפיטעס און מען איין שבת קלאפט מיר אריין, גיי מאכן קידוש קלאפט אריין צוויי בחורים קען עסן ביי דיר? איך קען איך אים נישט זאגן ניין, זאגט יא, און פון די אנדערע שבת איז שוין געווען זעקס נאכדעם איז געווארן צוועלף, און אזוי א וואך נאך א וואך, ס'האט זיך גלייך געקאטשעט. אבער וואס האט עס צו טון מיט די תפיסה? ניין איך מיין ווייל יענער איז געקומען ווייל ווייל איך בין געווען אין תפיסה האט ער געוואלט רעדן מיט מיר. אהא. ס'האט זיך אזוי. ביסט געווארן מער מער א דמות. יא דאס קען זיין. האסט אמאל געשיקט א בריוו פאר פאר די נשיא זאגן שכוח? נע, ער האט מיר דאך אריינגעלייגט. ריוולין האט דיך אריינגעלייגט? וואס איז ער? ער האט דאך למעשה גארנישט, ס'איז דאך נאר א סטעמפל. אמת. משרד המשפטים דארף געבן א אישור און ער סטעמפלט אויף דעם. בסדר, אבער זיי האבן מיר אריינגעלייגט, זיי האבן געהאלטן איך האב געמאכט א עוולה, איך האב געזאגט איך האב גארנישט געמאכט. איז פון די זיי נעמען דיך ארויס זאגסטו. ס'איז געווען אזוי אזוי ווייט אז ווען מ'האט געבעטן א חנינה האט משרד ריבלין געוואלט און משרד המשפטים האט בשום אופן נישט געוואלט. ווייסט דאנערשטאג נאכמיטאג דער פופציגסטער טאג האט געווען שרת המשפטים איז געווען דארטן איילת שקד סמוטריטש האט קאמאנדעוועט אין ראדיא ווי קען זיין אזא זאך א טאטע פון פופצן קינדער אין תפיסה פאר גארנישט מיט דאס. סמוטריטש האט דאס געזאגט? יא. האט ער דיך געהאלפן? עס איז איינער האט גערעדט אין ראדיא האט אים געפרעגט. יא. האט ער געזאגט זיכער נישט, בקיצור איז געגאנגען קלינגען איילת שקד, און זי האט געחתמ'עט אז מ'זאל אים ארויס נעמען. זיי האבן געוואוסט ווער דו ביסט אבער, יא? יא. זיי האבן געוואוסט אז לכאורה וואלט עס געווען פאר זיי אביסל גרינג ווען זיי לאזן זיך דא דארט. נע אבער זיי האבן נישט געהאט קיין גרויס נישט, ער איז געווען אזא האט ער האט ריבלין געזאגט נע ס'פעלט נאך עפעס א צעטל, מ'דארף נאך מאכן א צעטל. האט איילת שקד אים געזאגט די צעטל וועט אנקומען דאגה נישט לאז אים ארויס. דאס הייסט זיך געביטן אזוי. אבער קלינגען סמוטריטש זאגן שכוח האט ער מיר געזאגט אז ס'האט נישט מיט אים. אינטערעסאנט. און נאר. דו ווייסט אין די וועלט איז דא א, אין ענגליש זאגט מען א misconception, ס'איז א זאך וואס מענטשן טראכטן אבער ס'איז נישט אמת, אבער אסאך מענטשן טראכטן עס. זיי קוקן אן די איד פון מאה שערים. אלס א כאילו ער איז אין א גן חיות אין א zoo, ער האט נישט קיין קיין געפילן, ער טראגט די זעלבע קליידער ווי אלע אנדערע, ער איז א zebra, דו ווייסט וואס איך מיין, מען קומט אריין מאה שערים מיט מיט די מצלמות, מען נעמט בילדער און מען מאכט א סיור, מען מאכט א קליינע tour, און זיי זעען נישט די אמת'ע די אמת'ע מענטש, זיי זעען א א שיינע בילד. ווייל קיינער וויל נישט ווייזן, קיינער וויל נישט ווייזן, איך האלט אז זיי זענען גערעכט, איך בין ארויסגעגאנגען, ס'איז נישט געווען קיין ברירה, בלית ברירה איז דאס געווארן, סיי במקום שאין איש השתדל להיות איש, און אויב ס'איז נישט געווען, ס'האט זיך אנגעהויבן מיט די קברים, מיט די שבת, ס'האט זיך אנגעהויבן מיט אלע, ממילא איז שוין געווארן, אבער איך האלט אז ס'איז, איך ווייס נישט צו ס'גיט איינעם צו עפעס, איך גלייב נישט אז ס'איז דא, אפשר איז דא די איינציגע מענטשן וואס ס'מאכט זיי אביסל א, זיי טראכטן אמאל פון יענעם מער, אפשר. איך מיין עס איז זייער וויכטיג, איך איך בין ארום געפארן, איך וויל נישט זאגן די גאנצע וועלט אבער אבער כמעט 60 מדינות אין די לעצטע פאר יאר, און ס'איז זיכער אן אן א שאלה ווען דו פארסט אין א פלאץ און דו פארברענגסט מיט א מענטש און דו קענסט זען ווי אזוי ער לעבט און דו זעסט אז אז ער איז א אמת'ע מענטש, אז ער האט זיינע געפילן, ס'. זעסט אז אלע זענען אלע מענטשן זענען די זעלבע למעשה. אלע מענטשן? מען זעט אסאך, ס'איז דא אסאך זאכן וואס זענען די זעלבע. ניין, יעדער איינער לעבט אין זיין, אין זיין, יעדער האט זיך זיין השקפה מיט זיין דא. יא, אבער ס'ווערט אויך גרינגער צו פארשטיין יענעמ'ס השקפה. ווייל האסט אים געזען, האסט דיך געדרייט מיט אים, האסט, איך מיין, איך טראכט אז וואס דו מאכסט איז א זייער א שיינע זאך. פרעג מיר אלעמאל די, די פרייע פרעג מיר, טאמער דו ביסט קעגן, דו ביסט די גאנצע צייט, און וועם וואס לאזט אונז אריין אין שטוב? אזוי איז דער בית המקדש חרוב געווארן וועגן שנאת חינם. געוויס זאלסט מיר פיינט האבן, אבער נישט וועגן חינם. איך האב שוין געוויזן פארוואס. פארשטייסט? דו טראכסט אז זיי האבן דיך פיינט? איך טראכט, איך ווייס אז זיי האבן מיר פיינט, אבער ס'ארט מיר נישט. איך האב זיי נישט פיינט, ווייל בתור מענטש, כ'האב א פראבלעם מיט אים אז ער אז ער קעגן די תורה, אבער נישט, כ'האב אים נישט פיינט בתור מענטש. נישט פערזענליך. יא. ס'איז א ideological זאך. יא. זיי האבן מיר פיינט ווייל מיר אישית. איך האב זיי דאך גארנישט געמאכט. ער זאגט למשל, איך ארבעט אויף ואהבת לרעך כמוך. יא. למעשה יעדע זאך וואס א מענטש טוט פאר יענעם, איז ער מקיים א מצוה. נאר א מענטש טראכט נישט פון דעם. און זאג איך, זאג איך פאר די פרייע, זאג איך למשל, קום פון היינט, אויב דו מאכסט עפעס, מאך פאר יענעם, אויב אין זינען מאכסט א מצוה ואהבת לרעך כמוך, בשום אופן נישט. אני רוצה להיות בן אדם טוב, זאג איך אים, אין דבר כזה יהודי טוב. יש אוי, א, ווי זאגט ער? יש או יהודי שומר מצוות, או לא שומר מצוות, אין יהודי טוב, טוב זה המוות, אחרי שהוא מת הוא בן אדם טוב, אין דבר כזה, בן אדם טוב זה רק אצל החילונים, זה נישטא אזא זאך, אויב זיין א גוטער, למעשה דאס איז דער גוי, וואס דער הבדל פון א גוי מיט א איד, דער גוי מאכט אלעס ווייל ער וויל זיין א גוטער מענטש, איך וויל נישט זיין קיין גוטער מענטש, דאס איז א מצוה, למעשה אז א פרייער טאר מען נישט א מחלל שבת טאר מען נישט טאר מען נישט מאכן קיין טובה ווייסט נישטא קיין ואהבת לרעך דער רמב ם שרייבט רעך דארף זיין רעך במצוות איז רעך במצוות מיינט נישט אז מ'איז גיין טאמער דו גייסט חזון איש צו צו דארף ער אויך גיין חזון איש למעשה רעך איז אנגענומען איינער וואס איז שומר שבת. ס'איז נישט דא קיין שיטות אז. נישטא קיין שום שיטות. קיין שום? קיינער, זאג איך דיר קלאר, נאר וואס, ווי אזוי קען איך טון, איך זיך משתדל צו מאכן נאר מצוות, איז וואס טוט מען מיט א פרייער בדר הטובה, ווי אזוי מאכסטו, איז דא א מצוה פון והלכת בדרכיו, מה ירחם אף אתה רחום, מה יחנן אף אתה חנון, דער אייבערשטער מרחם על כל הבריות, אתה מרחם על כל הבריות, איז אז דו גיבסט פאר א פרייער, איז מרחם על כל הבריות, זיי זענען ביי מיר אזוי ווי קעץ, אזוי ווי א קאץ שרייט מיאו דארף איך איר געבן מילך, איך מקיים א מצוה פון והלכת בדרכיו, זיי ווילן מיר הרג'נען פאר דעם. אבער דו זאגסט, דו וואלסט געזאגט די משפט פאר א פאר א פרייער אין פנים אריין? איך זאג זיי וואס? דו זאגסט, לאמיר זיך, א פרייער קומט צו דיר אין שטוב, און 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 דו זאגסט אים, ווען איך בין אין הצלה, און דו פאלסט אראפ פון א הארץ אטאק דא אויף שבת וואלט איך דיך נישט געהאלפן, וואלסט אים געזאגט אזא זאך? איך זאג זיי וואס? זיי ווילן מיר הרג'נען, יא. אוודאי, איך זאג, דאס זאל די גאנצע חכמה, דאס איז, דאס איז די גאנצע וואס איך זאג זיי. און איך זאג זיי, אז ווען איך וואלט, ווען, ווען, ווען שבת, זעה איך דו פאלסט צוזאם, יא, דו מאכסט א accident, דו פארסט אריין. איך וואלט דיר געלאזט אויסגיין, זאג זיי איך וואלט א האלב יאר נישט געשלאפן ביינאכט, אויסגיין ביי די, אבער די תורה איז נישט קיין רגש, ס'איז דא הלכה און דאס איז דאס. ווי אזוי קען זיין אויב איז דאס די הלכה פארוואס לויפן אלע אין שבת צו ראטעווען, ס'נישט קיין חילוק ווער. אה, איז עס איז א הלכה זאך, ניין? ווייל ווייל ווען נישט וואלט מען אוועק גענומען די רישיון, און דעמאלטס וואלט מען נישט געקענט ראטעווען נישט די פרומע אויך נישט. בקיצור איך האב געפרעגט איינער פון הצלה, איינער וואס איז יא א פרומער אזא, ער איז א איז א מאדערנער, אבער אביסל א פרומער, איז איך האב אים געפרעגט וועגן דעם, איך האב אים געזאגט אז מען טאר נישט רעדן, דערציילט ער מיר א מעשה, ער האט געוואוינט אין מאה שערים, זאגט ער מיר אז ער אז שבת פארמיטאג 11 אזייגער קריגט ער א דאס, קריגט ער א רחוב יפו תאונת דרכים. okay. זיי טראכט יא גיין צו נישט גיין, תאונת דרכים. פארמאכט איז געווען א תאונה קען זיין אז איינער איז אריין געפארן א מענטש אויכעט, מוז נישט זיין אז יענער איז א מחלל שבת, ער איז געפארן, קומט אן דארטן, זאגט ער בכלל נישט געווען קיין תאונה, א ווייבל איז צוריק געקומען פון כותל, עס האט זיך אויסגעצויגן אינמיטן גאס, אן קיין אויטא אן קיין, זעסטו דאך, האט ער געראטעוועט א, זאגט ער א שבת שפעטער בין איך געווען אין מירון, אין מקום הקריאה, כניסה למירון, תאונת דרכים, נאכאמאל, שוין, האט ער געטראכט, מירון, ער איז אויך געגאנגען, צום סוף וואס איז דאס געווען? געווען א אראבער, איז על פי הלכה שטייט אז שבת פאר פרייע טאר מען נישט פאר אראבער יא, פאר גוי מפני דרכי שלום, אזוי שטייט אין הלכה, שולחן ערוך. okay. פארשטייסטו? זאגט ער מיר אז ס'איז. אז ווען מ'מיינט עס ערנסט. יא, איז למעשה שבת איז אנדערש, שבת איז דאך מלאכת מחשבת, וואס דו טראכסט, למשל אז דו ווארפסט דא א, נעמסט דא דא, לאמיר זאגן א פארב, א בלויע פארב, דו גיבסט א שפריץ אויפן וואנט, ס'איז געווארן דא אויסגעמאכט צוויי אותיות. ס'איז פטור, פארוואס? ווייל איך האב אינזין געהאט צו מאכן די אותיות. זאגט ער, אז איך טראכט אז איך פאר פאר שומר שבת, דאס איז שוין, אבער ער דארף טראכטן. זאג איך, זאג איך פאר די פרייע, ווען איך טראכט אז אפשר פארסטו אין שפיטאל, אפשר ביסטו א דאקטער, דאס, ער זאל זיך גיין ראטעווען. אפילו ביסט א פרייער. ווייל דו מעגסט פארן, אבער איך דארף עס טראכטן, זאגט ער, איך טאמער איך טראכט נישט, בין איך א מחלל שבת, און זיי ווילן עס נישט אראפשלינגען, אבער למעשה דאס איז דער, דאס איז דער מציאות. דו טראכסט אז די מצב פון כלל ישראל ווערט בעסער אדער ערגער? איך זאג אז ס'ווערט בעסער און בעסער. וואס הייסט ווי? אוודאי ווערט ערגער. דו ביסט optimistic אז ס'קומט גוטע צייטן? ניין, איך זאג אז ס'איז אלעמאל גוט, אבער דו רעדסט אין אידישקייט? יא אוודאי, וואס דען? ווערט ערגער און ערגער. ס'האלט ניין ווערן ערגער. וואס טראכסטו איז די גרעסטע? ס'פארלירט די מענטש, ס'איז נישטא קיין מענטשהייט היינט, פשוט מענטשן איז נישטא. נישט קיין, זיך נישט קיין גדולי תורה, זיך נישט קיין עבודה, מענטשהייט, מענטשליכקייט, מידות, מידות. למשל, גיב מיך א משל. ס'איז נישטא קיין משל, ס'איז א גאנצן טאג, ס'איז 24 שעה, מענטשן קריגן זיך און האקן זיך, ס'איז אלעס. איך בין זיכער ס'גייט זיין מענטשן וואס גייען דאס זעהן און זאגן וואס יואליש מידות, ער נעמט אוועק די צייט פון מענטשן מיט זיין מחאות און ער רעדט נישט שיין צו די פרייע וואס קומען אים באזוכן. איך האב ביידע, זאג דיר, איך האלט אז דאס איז תורה'דיג אז דאס דארף מען מאכן, אבער למשל ווען ער, ווען איינער פארט, שטייט א אויטא פאר אים, ער לאזט אראפ א מענטש, ער האט אים פייפן און פייפן, לאז אים א רגע, ער האט נישט קיין צייט, די צייט לויפט במילא און מענטשן יאגן זיך, מען שטופט די צייט נאך אסאך שנעלער ווי ס'איז, אויף וואס? אבער נישטא, נישטא קיין מידות, אזוי איך, ס'איז אלעס נישטא קיין מידות. ס'איז דא עפעס וואס מ'קען מאכן דאס צו טוישן? ווייס, ווען מענטשן זאלן אנהייבן ארבעטן אביסל אויף די מידות, אדער מקיים זיין מצוות. האסט איין בר מצוה וואס איז מער באליבט ביי דיר ווי אלע אנדערע מצוות? נע, אלע אלע מצוות, נישט קיין נפקא מינה וואס. ס'איז נישט דא א מצוה דו האסט אין דעם א באזונדערע געשמאק? נע. אלעס. איך למשל האב געהאט א תקופה, כ'בין געגאנגען. גיין קויפן פירות מיט ירקות, האב איך געהאט איינער פון די ארבעט פלעגט פארן פאר די ארבעט קויפן ירקות אין דא אין גבעת שאול איז דא אין תנובה. okay. דארט פארקויפן פאר פאר האלב געלט ווי דא. איז אזוי געגאנגען שוין איך געבעטן זאל מיר קויפן. בקיצור האט געקויפט א שטיק צייט, איינמאל זאגט ער מיר אז דער איינער האט אים דארטן געפרעגט פאר וועמען קויפסטו? ער זאגט פאר מיר. זאגט ער וואס קויפסטו אים וועגן וואס? וועגן וואס? דו ביסט זיין קנעכט? ער פון מיר האט מיר דערציילט די מעשה, האט מיר נישט געשיקט קויפן. פארוואס? ווייל יענער וויל נישט פארקויפן ווייל ער ווייל ער ווייל ער פארקויפט פאר מיר, ווייל ער קויפט פאר מיר, ער דארף נישט קיין טובות פון מענטשן זאל און יענער איז איינער וואס ווען ער האט געדארפט עפעס האב איך אים געמאכט, ער דארף פאר מיר פארשידענע זאכן, וויל עס איז נישטא עס איז נישטא קיין עס איז נישטא נישטא קיין פארוואס מאכסטו פאר יענעם? נאכדעם איך גיין, ער ווייסט מיינע קינדער גייען ספאנדזשן דא דארט, באקומט או זיי גייען זיי גייען רייניגן הייזער? יא, ס'איז דא ס'איז דא זאכן וואס זיי מאכן פאר געלט, ווייל לכתחילה וואו גייט איינער וויל פאר געלט, גייען זיי פאר, אבער דא ווייסט דא קלינגט א משפחה האט אכט קינדער, מ'גיבט זיך נישט קיין עצה, קומען איינמאל א וואך, צוזאמלייגן וועש, ריין מאכן מיט דאס. פשוט חסד. יא, עס גייען מיינע קינדער. קיינער גלייבט עס נישט, און וועם וואס גייסטו אן געלט זאג מיר, משוגע? מענטשן גלייבן עס נישט. ס'איז נאך א וואס מען מאכט, מען גלייבט נישט אז ס'איז דא אזא זאך אז מען קען טון אן געלט, ס'קען נישט זיין אזא זאך, זיכער באקומסטו געלט. מיינע קינדער פארשטייען עס נישט, פארוואס מען זאגט זיי א גאנצן צייט אז זיי בלאפן אז זיי ארבייטן אן געלט. און זיי זאגן פאר יענעם, איך פארשטיי נישט, א מענטש דארף א איד, פארוואס זאל מען נישט העלפן? מענטשן ווייסן נישט וואס דאס איז, ס'איז גאר שווער, ס'איז אלעס גייט נאר מיט גרויסע companies, מיט גרויסע משרדים, מיט זאכן, די התנדבות, מיט ס'איז א שווערע וועלט. יא. דאס דאס טאקע ביסטו גערעכט, ס'איז דא ס'איז ס'איז דא אסאך חסד אויפן וועלט, אבער מ'זעט אסאך מאל ווען איינער טוט א חסד פרעגט מען פארוואס מאכסטו עס בחינם, וואס וואס ביסטו אים שולדיג עפעס? טאקע אמת. יא, ס'איז גאר שווער, ס'איז דא נאך א זאך, ס'איז דא למשל א מענטש קומט דיר בעטן א זאך, איך האב דא למשל איך האב געהאט, עס קומט איינער ער וויל נישט קיין וואסער פון קראן, ווייל ס'ארבעט שבת מיט דאס, איי ס'ארבעט נישט שבת, אבער אזוי געוואלט, איך בין שטארק, איך האב נישט געוואלט געבן, איך האב אים געגעבן, האב איך זיך געטענה'ט מיט אים וועגן וואס, ווייל איך ווייס אז יענער איז א משוגענער וואס יעדן טאג האט א נייע, ס'איז דא מענטשן ווייס איך יעדן טאג ווערן זיי כפייתי, יעדן טאג אויף א נייע זאך. איך האב נישט געוואלט געבן, שפעטער אפאר, איך האב מיר געגעבן צום סוף, אבער איך האב געהאקט מיט אים אביסל. שפעטער האב איך געדאכט משוגע וואס, ער וויל אזוי, פארוואס ווילסטו אים נישט געבן, שפעטער איז ער געקומען האב איך שוין געגעבן, איך האב שוין עטליכע זיך היינט וואס קומען מיט די משוגעת פון די וואסער, היינט וויל איך שוין נאר פרייטאג פלעשער וואסער. אז זאל נישט זיין פון די וואס איז ארויסגעקומען שבת. יא, איך טראכט, אז ער איז משוגע וואס איז מיין פראבלעם, איך דארף אים געבן נאר ס'איז דא אזא זאך, מיין שווער האט מיר געזאגט אמאל, שטייט דאך ביי סדום, וואס איז געווען די זאך פון סדום, דא די מעשה מיט די, אז ס'איז געווען א, ס'איז געווען א מיידל וואס איז געקומען דארטן, ריבה אחת, יא מ'האט איר, מיט די האניג? מיט די האניג, מ'האט איר פארשמירט, למעשה וואס איז געווען דארטן אין סדום, סדום האבן געהאט א האסטעל, הכנסת אורחים, זיי האבן געגעבן צו עסן, זיי האבן געגעבן צו שלאפן. איז טאמער איינער איז געווען קורץ, האט מען אים האט מען אים אויסגעצויגן, יא? יא, געשניטן די פיס, יא יא יא. טאמער איז געווען לאנג האט מען צושניטן די פיס. ווי איז געווען ס'איז אריינגעפאלן א מענטש פונקט אזוי גרויס ווי די בעט. וואס האט מען געמאכט מיט אים? מען האט געמאכט חסד, מען האט אים געלאזט שלאפן. און מען זאגט אז דאס איז דומע חסד. אז זאל זיין זיך עושה לחסד פונקט ווי דו ווילסט. ס'איז מער נישט קיין חסד. איז דער מוז אזוי מאכן. דאס דאס ווערט גערופן ס'איז דומע חסד. טאמער דאס מאכן אזוי און דאס מאכן אזוי, דאס מאכן אזוי, וועל איך דיר געבן אזוי. פארשטייסט? דאס איז דאס איז א שווערע זאך, ווייס נישט. איך בין געווען שוין אפאר מאל אין דיין שטוב, איך זעה אז ברוך השם דיין משפחה האט דיך זייער שטארק ליב. נישט קיין חידוש, ביסט א ביסט א גוטער מענטש, מענטשן האבן דיך ליב, דו האסט א חן, אבער ס'דא עפעס א, דו ביסט מלך אין שטוב און און ס'קומט נישט פון יראה, מענטשן מענטשן האבן דיך באמת ליב, מ'קען עס זען אויף דיינע קינדער. קען איך פרעגן א פערזענליכע שאלה? זייער פערזענליך? אבער ס'מוז נישט זיין איך דיר ענטפערן. איך פארשטיי, אבער איך בין איך בין גרייט, איך וויל פרובירן. דו געסט אמאל א קוש פאר דיינע קינדער? קיינמאל נישט. קיינמאל נישט? בשיטה? נע, איך בין א קאלטער. ביסט נישט קיין קאלטער. יא. ביסט זייער ווארעם. אפשר נישט, אפשר ווייזט עס נישט פיזיש, אבער ביסט א זייער א ווארעמער מענטש. יא, אבער איך קען נישט געבן א קיש מיין. נישט קיין שום קינד? נע. א baby? אפשר, אפשר א baby קען נאך זיין אמאל. דיין טאטע האט דיך געקושט? נע, איך געדענק נישט. אפשר. איך געדענק נישט אזא זאך. זייער אינטערעסאנט. זאג איך דיר, דאס איז אלעס חיצוניות. אפשר טאקע, איך פרעג דיר סתם. יא, דו האסט אים פיינט, און דו גיבסט אים נאך א קיש אויכעט. ווי שטייט דארטן אין די פסוק, ונטור את נשיקו שונא. ס'איז איבריג די, זאגט שלמה המלך, ס'איז איבריג די קיש פון א שונא. איז זאג איך, א טאטע וואס ער איז פרעמד מיט די קינדער, ער איז, ווייסט ער האט זיי פיינט, אבער ער האט זיי נישט ליב די קינדער, ער גיבט זיי א קיש אויכעט. ווייסט וואס נעם שוין. ווייל ער צאלט צוריק די וואס ער קען נישט געבן מיט. ניין ווייל ער, ווייל פון דרויסן דארף ער ווייזן ער האט זיי ליב, נו. ס'איז אזוי ווי לבן האט געגעבן א קיש פאר עשו, ווי רשי זאגט אז לבן האט געגעבן א קיש פאר יעקב, איז דא א, שטייט דאך נקודות אויף דעם, רשי זאגט איין פשט אז ער האט אים געגעבן א ביס, און איין פשט האט ער געוואלט זוכן צו האט יא אין זיין מויל. אבער למעשה איז נישט מיט די חיצוניות, דאס איז די זאך. כ'פארשטיי, איך פרעג דיר סתם וויאזוי דו ביסט נוהג. ניין, איך מאך עס נישט בשיטה, ס'איז א מציאות. און דו האלטסט אז איינער וואס קישט יא זיינע קינדער איז איז. נע, דאס איז אזא. איז משלים פאר עפעס וואס ער געט נישט? ניין, ס'מוז נישט זיין, ס'קען זיין אז ס'איז. דא מענטשן וואס גיבן אזוי ווי יעדע זאך זאגן זיי שכוח שכוח שכוח, ווען א מענטש זאגט מיר שכוח כאפט אויף מיר א פראסק, ס'איז א ליצנות, ס'קען זיין ווייל איך דארף עס נישט דערפאר טראכט איך אז יענער דארף עס נישט, אבער למשל ס'קומען די ביי די בחורים נאך אזעלכע דאס. כל מיני בחורים אזעלכע שוואכערע בחורים. okay. און ביי זיי גייט אז מ'דארף געבן א קיש, איך גיב איך א קיש, איך האב נישט קיין ברירה, ווייל ווייל דאס איז זייער סדר. אבער ס'מוז אבער נישט זיין אז. איך פארשטיי. ס'נאך דא עפעס וואס ביסט שוין אריבער אסאך, דו ביסט אריבער אסאך אינטערעסאנטע זאכן אין לעבן, אסאך מעשות, איך ווייס מ'זיצט שוין דא כמעט פיר שעה, און איך ווייס אז ווען ס'וואלט נישט געקומען די זמן פון שחרית און אנדערע זאכן, וואלט מען געקענט זיצן פאר טויזנט יאר. ס'נאך דא עפעס א חוויה, עפעס א experience וואס דו וואלסט געוואלט האבן, עפעס וואס דו וואלסט געוואלט אויפטון, עפעס וואס דו וואלסט געוואלט טוישן אין אידישקייט, אין די מדינה, אין ירושלים וואס דו האסט נישט געטון? יא. יעדן טאג אנדערע, יעדן טאג אנדערע זאכן. אבער דו זאג מיר ישיבה ארויסשיקן פון דא. מ'האט שוין גערעדט פון די מיר, אויך אויך טראמפ זאל קומען ווערן די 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 נשיא דא, וואס נאך? יא, איך האב נישט קיין עקסטערע. יעדן טאג לויט די. דו האסט דווקא א פראבלעם מיט מיר אדער אלע אלע ישיבות פון אמעריקאנער? אלע ישיבות, ס'איז נישט דווקא פון אמעריקאנער, איך וויל די איגי אויך. ס'איז נישט דווקא אמעריקאנער, נאר מיר איז די גרעסטע דא ביי אלע ישיבות? אוודאי, אדער האסטו א פנימייה, א צו שלאפן פאר די בחורים, שוק אין דירות, ענדיגן מיט די זאך פון דירות. אה, פארוואס בין איך אויפגערעגט אויף מיר, ווייל ס'איז געקומען פאר פופצן יאר צוריק א איד, ער האט אראפגעלייגט דרייסיג מיליאן דאלער מזומן אויפן טיש, פאר לזיעדע, ער זאגט אים בוי א פנימייה מיט די געלט. ס'איז דא א פנימייה אין מיר? יא דא, זיכער איז דא. פאר 120 בחורים נאר. קליין, יא, נישט, רוב בחורים זענען נישט אין פנימייה, אבער ס'איז דא. נאר 120 בחורים פון 6000, דאס איז א. כ'מיין אז ס'איז גרעסער, איך ווייס נישט, אבער. ניין, זיי האבן 120 דא, זיי האבן יעצט נאך 40 אין יענעם, 250 בחורים, נו, די מערסטע. אזוי ווי ער רעדט פון 6000, האט ער נישט געוואלט בשום אופן נישט, ער וויל נישט נעמען קיין אחריות אויף די בחורים. אבער דו קענסט עס נישט פארשטיין? דו אליין זאגסט, דו זאגסט אלעמאל, איך בין בעל הבית אויף זיך, נישט אויף נישט אויף אלע. ניין, אבער דו ברענגסט זיי דא און דו קענסט נעמען קיין אחריות. ער איז דא צו טון גוטס, זיי ווילן קומען לערנען איז ער דארט זיי אויסצולערנען, וואס וואס נאך קען ער? קען זיין א policeman? מ'דארף אויסלערנען מאכן מצוות. יעדע ישיבה נארמאל אזוי געווען אלעמאל האט געהאט א האט געהאט צוויי שטאק און געשלאפן דארטן, מ'קען נישט זעלבע זאך בריסק. ווי וואלט מען געלייגט 6000 בחורים? מ'קען פאר 30 מיליאן דאלער מען קען מאכן עפעס. און ס'איז נישט קיין באבע מעשה. איך גלייב דיר. ווייסט ווער ס'האט עס געזאגט? ווער? זיין זון. די זון האט עס דערציילט. ביסט נאך אלץ נאנט מיט דעם? יא אוודאי. איך האב דיר שוין געזאגט א יאר א האלב צוריק ווען איך האב דיר געטראפן די ערשטע מאל ביי כולל חבד, עס איז מיר נישט שווער צו פארשטיין, אבער עס איז אינטערעסאנט צו זען אז אפילו מיט די אלע מענטשן מיט וועם ס'איז געווען פאליטיק, האסט דיך אפשר געקריגט, ס'איז געווען כל מיני זאכן, איך זע ביי דיר, און זאג מיך אויב אפשר מאך איך א טעות, אז ס'איז נישט א פערזענליכע זאך, האסט נאך שייכות מיט זיי, די פאקט אז האסט געמאכט א גרויסע מערכה קעגן די צבא, קעגן די חרדישע בחורים וואס גייען אין צבא, אבער זיי עסן ביי דיר שבת סעודות, דאס איז א זאך וואס איז שווער צו פארשטיין. אבער איך האב נישט קעגן אים גארנישט, ער איז נישט שולדיג, איך האב קעגן זיין דעה. איך פארשטיי, אבער רוב מענטשן וואס שטייען אין דיין פלאץ, וואס מאכן א מערכה קעגן א געוויסע זאך, אזא מענטש וואס גייט קעגן די מערכה, וואלט ער נישט אריינגעלאזט אין שטוב. ניין. דו פארשטייסט נישט די. איך זאג נישט אז דו זאלסט טוישן, חס ושלום. ניין, ווייל ער נעמט עס פאר א פריוואטע זאך. ער נעמט עס פערזענליך פאר זיך. יא, ער קריגט זיך מיט אים פאר זיך. דו מוזט בכלל נישט זיך קריגן מיט יענעם. ס'איז סתם א, די גאנצע קנאות איז דאך דא מיינער, שטייט דאך ווי פנחס וואלט געהאט איין חשש אז ער וועגן זיינע אינטערעסן וואלט ער געווען א רוצח. דער דער. איך אפילו ווייס איך האב אסאך אסאך מערכות, כל מיני פעולות וואס איך מאך נישט, ווייל איך האב מיט יענעם א חשבון, איך קריג זיך מיט אים, איך האב געהאט מיט אים א פרשה, וויל איך נישט, איך וויל נישט כאילו איך מאך עפעס ווייל איך האב עפעס מיט אים. על פי דרך הטבע אין אזא אין אזא פאל וואלסטו געמוזט ארויסגיין מיט די שטערקסטע. יא אבער איך קען עס נישט מאכן ווייל ווייל ס'איז דא עפעס וואס איך זיך פרייען, פארשטייסט? ס'איז א פראבלעם, מ'קען נישט מאכן וואס מ'וויל. ווי אזוי ברענגט מען משיח? און נאכדעם איז דא נאך א זאך, מען דארף, דאס איז שוין אונזערע פראבלעמען, מען דארף מוחה זיין ווייל מען דארף מוחה זיין, מען דארף אבער יענעם, מען דארף נישט יענעם הרג'נען, עס קומט אים נישט קיין מיתה, מוחה געווען איינמאל צוויי מאל, שוין מקיים געווען כדת של תורה, ס'איז דא אמאל א גבול מען דארף אפשטעלן, נישט אלע, פארשטייסט? מען פרעגט מיר אסאך מאל פארוואס איז דא דער און יענער, אלע האבן, אלע גרויסע קנאים, די אלע גרויסע שיסערס האבן הייליגע קינדער, און דאס איז די ערשטע זאך, אז איינער א, אז ס'איז דא די וואס האבן קיינמאל נישט מוחה געווען האבן אויך הייליגע קינדער. אמת. אבער נאכדעם איז ווייל די, ווייל זיי זענען שוין געגאנגען מיט אייגענע אינטערעסן, ער האט שוין אריין א מורה ער וויל שוין אויספירן. איך האב אסאך מאל וויכוחים מיט די עסקנים אזוי געזאגט, ס'איז דא, שטעל אפ, ס'איז דארט א גבול וויפיל מ'דארף, פארשטייסט? דאס איז איינע פון די שטארקע זאכן. וואס דארף כלל ישראל טון כדי אז משיח זאל קומען? גארנישט, שטייט שבעים מעשים טובים, זאג דיר ואהבת לרעך כמוך, מאך מצוות א גאנצן טאג, ס'איז גרינג, ס'איז גארנישט אזוי שווער. דו ווייסט אז ווען איינער קלאפט מיט איך ווייס געהאט האלב פיר פארטאגס, געהאט נאך צוויי טעג נישט שלאפן, גייסט אריין אין בעט, איינער קלאפט דיר אין טיר, יא ארויסגיין נישט ארויסגיין, ווען נישט ואהבת לרעך כמוך וואלט איך נישט ארויסגעגאנגען, כ'האב יענעם אין בוידעם, ווייסט, די זאך און איך גיי ארויס, יא, וואס האט ער געוואלט, גארנישט, איך בין אריבער דורך, געוואלט זאגן א גוטע נאכט, אבער עס איז א מצוה. ווען שלאפסטו? ווען מ'קען. בקיצור מ'דארף עפעס א מאכן אמאל וועגן די כ'ווייס נישט ווען. ס'האט נישט מיט דעם וועגן די ווייסט דאך וועגן היסטאריע פון די הפגנות אזא סדר. מאכן שיינע זאכן פון דעם. יא? דו האסט דו האסט אזוי סאך ביכער אין דיין אין דיין הונדרעטער, ניין? יא, אבער מ'קען מאכן אזא. וואס איז די וואס איז וואס איז די אלע חומר וואס איז דארט? ווייל ס'איז כ'האב געזען ביי דיר לעצטע וואך אפשר 200 אזעלכע גרויסע גראבע. ס'איז אלע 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 מערכות אין די לעצטע זיבעציג יאר. נישט אלע, אבער א גרויס חלק. צעטלעך מיט צייטונגען, כל מיני, סתם וויסן. און וואס ווילסטו מאכן פון דעם? מען דארף אמאל עפעס, נעמט מען ארויס, ווי זענט שוין געווען אמאל א. א מערכה אויף דעם, ווי אזוי מען שרייבט, ווי אזוי מען, איך ווייס אויך נישט. איך טראכט שוין נישט צו אוועקגעבן. נא, אויב געסט עס אוועק געב עס פאר מיר. וואס ווילסטו מאכן מיט דעם? וועסט נישט פארשטיין אין דעם. איך וועל נישט פארשטיין, פארדעם פארדעם דארף איך זיצן מיט דיר איינמאל א יאר פאר אפאר שעה און פארשטיין. נע, עס קען זיצן, קען זיצן אפאר יאר אויף דעם. יא. נע, אבער מ'קען מאכן, ס'איז דא כל מיני שיינע אינטערעסאנטע זאכן. דא קען מאכן א שיינע שיינע זאך. לאמיר ארבעטען אויף דעם, איך בין גרייט. ווייסט דאך כל מיני מערכות, שבת קברים דא דארט, כל מיני אינטערעסאנטע זאכן. זעהן וויפיל וויפיל א מענטש מאכט השתדלות. נישטא קיין שום דאס איז פלוצלינג די אייבערשטער העלפט פון א אנדערע זייט, ס'איז דא כל מיני אינטערעסאנטע זאכן. דא איז אמאל זיין דא אין ארץ ישראל נאכאמאל איז אבער מ'דארף זיצן אויף דעם אסאך פארשטיין פון וואס מ'רעדט. פאר דעם בין איך דא, איך פרוביר צו פארשטיין. כ'האף איך גיי פארשטיין. פיין, זאל זיין בשורות טובות. אמן, א גרויסן שכוח פארן ארויפקומען, איך בין עס באמת מעריך און איך האף אז די עולם גייט הנאה האבן, איך בין זיכער די עולם גייט הנאה האבן, און ס'זאל זיין גוט פאר אידן בעזרת השם. אמן. שכוח פארן צוהערן צו די צווייטע episode מיט ר' יואליש קרויס, א גרויסן שכוח פאר ר' יואליש אז ער איז ארויפגעקומען אויף טיף טיף, ער האט אונז געגעבן אסאך צייט, כמעט בערך פיר שעה האט ער געזעצן מיט מיר, so I appreciate him very much, שכוח ר' יואליש, אוודאי און אוודאי שכוח צו אונז אלע sponsors, cousin יצי פון Southside Sandwich Shop, Luxury for Charity, און אויך ר' מענדי ווייס פון Joyride Auto Leasing, און of course Weber Tours ווי מ'גייט זיין פאר פסח בעזרת השם, אויב משיח קומט נאכנישט, און אוודאי און אוודאי מוז מען באדאנקען מפואר, און last but not least ללכת, book a trip with them to Lizhensk you're going to enjoy it, די phone number איז seven one eight two one five one five six six, שקויעך אלע sponsors, שקויעך צו אלע צוהערער, I appreciate you all, און אוודאי און אוודאי דער וואס זאגט פאר זיינע חברים זיין משפחה אז ער האט הנאה פון טיף טיף, it helps us grow so we appreciate when you tell people about us, also leave us a review or a like, a comment, a subscribe, it goes a long way, ס'העלפט צו גרעסער צו מאכן און בעסער צו מאכן אונזערע פאדקעסט. שכוח אייבערשטער פאר די זכות צו קענען זיין דא און קענען מהנה זיין אידן מיט טיף טיף, we'll see you בעזרת השם next week with a brand new episode, thank you all, be well, פרייליכן תמיד.